kvennaflokki. Getur eitthvað sagt mér frá henni, Stebbi? Já, leiðin sem sagt hugsað þannig, það svona running start. Þannig keppendur svona hlaupa upp í byrjunarstöðuna. Hlaupandi byrjun, já. Og byrja sem sagt í hvítu gripunum sem þið sjáið á skjánum. Og svo svona samhæfingarhreyfing að fara í næstu 2 dual texture gripin. Svo þetta eiginlega 2 hopp. Fyrst 1 hopp í miðjugripið. Maður stoppar þar. Svo búa þið sér til sveiflu. Og lenda svo á bláa gripinu sem þið sjáið. Og sem sagt lenda svona no hands. Þannig að það ekkert gríp til að grípa þið. Og loka gripið sem þetta voða svona ávallt grip. Já, ég kannast við þetta grip. Það ekki með mjög mikið áferð. Og það stendur eiginlega voða lítið út úr veggnum líka. Þannig að það í rauninni bara svona til þess að snerta með fingurgómunum. Já, algjörlega. Það snýst það bara jafnvægið. Bara, já. Komast í þá stöðu að geti staðið á bláa gripinu og haldið alveg jafnvægi. Getum við fengið að sjá hrópa númer 1? Hérna erum við. Takk fyrir. Þetta 1. Nú Sigrún Valgerðardóttir að hefja klifur á fyrstu leiðinni. Hún annar keppandinn okkar. Kemst örugglega af stað. Hvernig hafðir þú ímyndað þessar hreyfingu á stað? Ég hefði hugsað mér að fara í tákrók til þess að halda miðmunum opnari og halda spennunni. Ég tók eftir því að hún fór áfram með vinstri höndina. Ég hafði ímyndað mér að maður myndi bumpa áfram með hægri í miðjuna. Já, ég bara missti af því hvernig Lukka klifraði hana. En hún flaug bara upp leiðina. Nánast áður en við vorum komin í loftið, sko. Já, nánast. En þetta leit ágætlega út hjá Sigrúnu. Ég hugsa alveg að með fleiri tilraunum komist hún nær. Erfitt að establisa með tákrók. Hún hefur ennþá nægan tíma. Hún þarf kannski bara að hvíla sig aðeins betur eða bara fara aftur af stað. Sigrún fædd 2009
Hún ein af okkar yngri keppendum í dag. Sem hún að taka voða margar tilraunir. Við sjáum hún ennþá alveg heila 2 mínútur eftir. Væri kannski spurning að hvíla aðeins meira á milli. Já, þetta gekk upp í þetta skipti. Sjáum hvort að hún hefur styrkinn í að halda áfram. Já, nú fer hún með hægri. Datt þarna svolítið duglega. En það sést kannski ekki rosa vel, en ég þekki gripið, miðjugripið. Það er voða gott. Það er rosa stórt og það er rosa svona positíft. Það kemur höndunum alveg djúpt fyrir inn í því. En að sjálfsögðu strembin svona líkamlega erfið hreyfing. Já, það er svona örlítið á hvolfi. Það er ekki alveg beint. Þannig að þú þarft að stíga upp í gripið til þess að halda því. Það er 1 mínúta eftir. Koma svo Sigrún. Já, ég veit að Sigrún hefur keppt svolítið á Norðurlandamótum undanfarið og ég veit að henni hefur gengið frekar vel. Maður sér alveg á hennar klifri bara inni í húsi. Hún er að verða ansi sterk. Já, næs. Fær miðjuna. Næs. Glæsilega gert. Það eru komin 2 toppar á fyrstu liðina, báðum fyrstu keppendunum. Þá er næsti klifrarinn okkar Annabel Guðmundsdóttir. Líka fædd 2009. Þannig sjáum við líka Elmar yfirþjálfara á skjánum. Er ekki næsti klifrar kominn á. Getum við fengið að sjá klifrarann? Erum við ekki með það? Já, Lukka Lukka komin í miðjuna. Svo missa Lukka. Já, ég ger nú ráð fyrir því að hún hafi bara náð miðjunni í fyrsta gói meðan við hljóðin hérna bak við vegginn. Nei. Yes, stikkar miðjuna auðvitað. Mjög örugg. Það er að ná aðeins meiri sveiflu. Þetta sýnist mér að vera strembnasta hreyfingin í leiðinni. Já, ég hugsa það. Bæði ná mér í sveiflu og svo er svo erfitt líka að lenda á gripinni með mjaðminna nálægt veggnum. Oh my god. Já, Lukka heldur áfram. Yes. Með þessar hreyfingar alveg læstar inn. Getum við viljað sjá fyrstu? Það er klifrar eða svona. Já, hún er bara, við erum að reyna að setja pásu. Hvað gerist því? Hvernig kemur? Smá tæknilegir örðuleika hér. Við erum að reyna að koma báðum leiðum upp á skjáinn svo við getum séð báða klifrara í einu. Næstum því. Nú sjáum við Annabel fara á stað í fyrstu leiðina.
Það hljómaði eins og hún væri komin ágætlega af stað. Já. Gerir þetta mjög örugglega. Já, það er eins og hún virðist ekki fatta að taka hælkrók Já. með vinstri eins og Sigrún gerði. Heldur reyndar að þegar Sigrún síðan náði miðjunni, þá var hún ekki með hælkrók. Þá steig hún bara og steig upp í gripið. Held ég. Það leit svolítið bara út eins og Annabelle skorti styrkinn til þess að stíga upp í gripið. Já, mikilvægt að bara, þetta eru kraftmiklar hreyfingar með spenna alla vöðvina, sprengja í næsta grip. Já. Það er gott grip, maður þarf að hugsa það. Tengja alla keðjuna frá tám fram í fingur og þá er hægt að halda. Lukka færist nær því að geta staðið á bláa gripinu. Það er náttúrulega algjör kúnst í þessari fjólubláu leið, sko, að ná að leggjast þeirra með allan líkamann upp að vögnum, sérstaklega koma jafnvægispunktinum og mjöðmánum alveg upp að vögnum, því annars detnið var alltaf frá honum. Veggurinn er smá yfirhangandi, það kannski sést ekkert neitt svakalega vel í kamerunni, en það er mjög erfitt að halda sér þétt upp við vegginn. Ég var gaman að því hvernig Lukka notar sko höndina til að ýta sér í vegginn. Já. Þetta er mjög áhugavert. Hún er... Já! Já! Þetta var fullkomið. Á! Já, smá tæpt, heldur tæpt. En náðu sér á þokkalegum tíma. Bónus í fyrstu tilraun og... Já, Já. flott. Toppur með meira en mínútu eftir. Já. En já, að svona ýta sér frá veggnum til þess að sveiflan, sé Svona sveiflist, ég hugsaði þannig að það, þú veist, það svona sveiflast hún frá veggnum og aftur inn, sveiflast í svona boga og því að þá auðvitað að lenda, eða svona stoppa sig. Já. Annabelle komin aftur á stað en nær ekki að halda sömu stöðu og Sigrún. Annabelle er töluvert hávaxnari heldur en Sigrún. Já. En það er kannski erfiðara að komast inn í þennan ramma. Já, hún hefur líka gefist upp, ákveðið að spara frekar orkuna fyrir næstu leið. Já. Traust á að það muni ganga betur. Hún hélt miðjunni, eða ekki? Nei, hún náði ekki að halda miðjunni. Nei. Núna er Þórdís Nílsen að fara að leggja af stað í fyrstu leiðina. Komið að Sigrúnu í leið 2. Báðar byrjuð því að bursta gripinn. Mikilvægt, bæði praktískt og fyrir sálina. Svo getur ég átt fyrir sniðugt líka að bursta gripinn til að fá betri tilfinningu fyrir hvernig gripinn er í laginu. Já, það er smá svona laumi leið til þess að þreifa á leiðinni án þess Akkurat. að stíga af. Sjá hvað maður er að vinna með. Sigrún gerir þetta mjög örugglega. Það leit vel út. Já. Miðja í fyrstu, sem er ljómandi. Sigrún mjög örugg í þessum hreyfingum. Já, notaði herslumuninn en ég hugsa að hún ná þessu innan fárra tilrauna.
Já, Þórdís aðeins að erfiða þarna í byrjun en hún lítur alltaf út eins og hún sé nær og nær. Svona. Svo nálægt. Mjög nálægt því. Já, Þórdís komin af stað. Spurning hvort hún nær að koma sér í stöðu til þess að halda miðjunni. Yes. Lagar gleraugun sín, mikilvægt. Já! Nánast. Strax aftur á stað hjá Sigrúnu. Svo hvernig sparkar í vegginn til að búa til sveifluna og... Ég er svona grunar að, þú veist, þetta er náttúrulega alveg erfitt, en ég held að fyrirparturinn af fjólubláu leiðinni sé ekkert eitthvað það líkamlega erfiður. Þannig að í rauninni snýst þetta að ná að fínstilla þetta hopp. Akkurat. Alex leiðarsmiður labbaði með okkur inn áðan og skoðaði leiðinar og útskýrði hvað hann var að pæla og samkvæmt honum þá er miðjan í fjólubláu leiðinni líklegast auðveldasta miðjan af öllum stelpulögunum í dag. Það make sense. En gildi kannski ekki það sama toppinn samt. Nei, þetta er ansi nákvæmt hopp þó að fóturinn sé góður. En það eru ennþá 40 sekúndur rúmar á klukkunni, þannig að það er góður tími til þess að ná nokkrum tilraunum jafnvel. Það væri mjög verðmætt fyrir Sigrúnu að ná þessu hoppi. Það var svo nálægt því. Þórdís komin aftur á stað. Já, þetta er mjög physical. Miðjan í rauðu leiðinni. Þetta var grátlegt. Já. Margar góðar tilraunir hjá þeim og nú er Lukka komin í þriðju leiðina og næst í fyrstu leið er Dagbjört Oddsdóttir. Þá er held ég Annabel komin í leið nr. 2. Já. Þriðja leiðin er slappleið sem ætti að vera eitthvað sem að hentar Lukku. Heldur betur. Fer létt með þessa byrjun. Síðan þarf að stíga upp í miðjuna. Já, hún gerir svona pistol skott yfir í miðjugripið. Ég veit ekki hvort að þetta hafi verið pælingin, en mjög flott hjá henni. Hún er búin að tryggja sér miðju í fyrstu tilraun. Flott rand hjá Lukku. Heldur betur. Já, og topp í fyrsta. Klass. Það var hún Lukka kom með 2 flöss og topp líka, því hún er búin að toppa alla leiðinar. Flass í leið nr. 1 og 2, nei 1 og 3 og toppur í leið nr. 2 í nokkuð mörgum tilraunum. Mörgum? Það er ekki bara... Nokkrum tilraunum. Þannig ekki mörgum tilraunum allavega. Er þetta bara í þessu eina, er þetta líka hér og líka hér? Það líkur einhverstað að vera eitthvað svona masterleið. Það er fyrsta leið.
Þetta fyrstu leiðina og sjá... Erum við ekki að slá? Nei, Skal ég það hérna? Nei. þetta er númer 2. Ó, við setjum ekki þess að leiðir. Já, þessi hreyfing úr miðjunni í fjólubláu leiðinni virðist vera ansi strembin. Já, hún er mjög nákvæm. Hingað til að við bara séu lukku, topp á þá leið. Mér finnst áhugavert sko hvernig aðferðin sem hún var með. Hún var að nota hérna hægri höndina til að ýta sér í vegginn sem hinar stelpurnar hafa ekki verið að reyna. En það klárlega reyndist lukku bara mjög vel. Og nær hún svona kurvu inn á við. Já. Í staðið sem að vera sveiflast til hliðar nær hún einhvern veginn að sveiflast inn í vegginn. Já. Annabelle gerir þetta með því að spyrna sér út úr. Já! Og nær! Nei! Ha! Damn! Nú erum við komið með leið númer 1 líka. Fyrir mér hvort að Dagbjört hafi toppað fyrstu leiðina. Við höfum ekki séð hana klifra síðan að leiðin kom upp á vegginn. Finnst það líklegt? Ef hún fer ekki að birtast fljótlega. Nei, hann er á. Dagbjört er endar mjög dugleg að hvíla sig, sem er gott. Svona reynslumerki, þó hún sé ung. Já! Já, Og nær! nice. Og Matsar á lokagripinu. Glæsilegt. Það er fyrst, nei, toppi nummer 2 sem við sjáum í fjólubláu leiðinni. Já. Einu mínútu eftir á tímanum. Og einn klifrari eftir. Sumir af keppendunum okkar eru að keppa í bæði sínum svona aldursflokki U17 og í opna flokknum núna. Þannig að Dagbjört til að mynda er kannski orðin svolítið þreytt eftir erfiðar keppnir undanfarna daga. En hún er komin vel á veg núna. Já, og heldur miðunni. 11 sekúndur eftir á tímanum. Koma svo. Já! Glæsilegt. Já! Böss er toppur. Alltaf gaman. Þá er komið af Þórdísi í leið 2. Ekki? Jú. Já, núna erum við komið 4 klifrara á vegginn. Það er eins gott að fylgjast með. Og Benita er að fara á stað í fyrstu leiðina. Já, og Lukka í sína síðustu. Eða er kannski Lukka bara að hvíla sig? Nei, Lukka er að hvíla sig. Mákar bara er upp á vegg. Já. Þetta er langt spann fyrir Benitu. Hún er einn af okkar minni keppendum í dag, en hún er mjög sterk. Og þrjósk. Og þrjósk. Hún líka... Hún kann að berjast. Hún kann að berjast. En hún er búin að vera að vinna sig upp úr axlarmeiðslum svolítið lengi. Þannig að hún er svona tiltölulega nýbyrjuð að fara aftur í svona strembið yfirhang. En það er gaman að sjá hana í þessu. Það er gaman að sjá hana sterka á svona leiðum sem hún elskar. Já, setur upp hælkrók. Það segir fyrir mér hvort að hún hafi fundið þegar hún fer út í hægra svartagripið.
að þetta væri svolítið langt fyrir hennar faðan. Mögulega. Þórdís komin í miðjugripið. Já, og Sigrún. Já. En hún já, nær fótaskiptunum, stígur yfir. Já! Nei. Benita komin aftur á stað. Reynir að setja tákrók á gripið. Já. Við sjáum hvað Þórdís gerir núna. Hún sparkar ekki í vegginn eins og Annabelle. Allavega ekki jafn mikið. Hún næri ekki að beina hoppinu inn á við. Einmitt. Ekki þennan boga, þessa kurvu sem við vorum að tala áðan. Sigrún komin aftur á stað. Hún að vinna með töluvert ólíkt Beta og Lukka gerði. En virkar engu að síður. Sleppir fullt af fótogripum. Sem að leiðarsmiðir eru ekkert eitthvað endilega Já. Á, þetta fór í húðina. Já. Þetta var erfitt að horfa á. Já. Þetta eru líka nýtt gripasett. Það er örugglega mjög beitt. Það var flott eins og hún gerði samt að þú veist, þegar hún fór með aftur fyrir sig og reyndi svona að stoppa sig satt svoleiðis. Ef hún hefði, þú veist, svona ekki bakflaggað, þetta er svona gegnumflaggað, sko ég meina. Ég veit hvað áttu við, já. Ég hugsa að það hefði kannski. Já, ég veit það ekki. En við sjáum að Lukka gerir það ekki, hún náði einhvern veginn bara að halda jafnvægi. Elska hvað hún er að sleppa mikið af fótogripum á stafinu. Það gjör svolítið að hakkaði leiðina. Já. Ok, hún er með þetta, Vel gert hjá Sigrúnu, mjög flott ránd hjá henni. Hún kom með 2 toppa og eina miðju. Gæti verið nóg til að koma inn í úrslit. Sjáum til. Já, sjáum til, það eru margir kljórar eftir. Já. Þórdís aðeins að ströggla í leið 2 og Benita komin aftur á stað, hún hvíla sig vel, held ég. Kannski var hann bara að reyna meðan við vorum að fylgjast með Sigrúnu. Já, komin mjög hátt á gripið. Já, 5 sekúndur, 3, já, það var ansi bjartsýn. Jæja, hver hvar? Bryndís Óskars að koma í leið 1. Hún er líka mjög ung. Já, gömul og Dagbjört. Já. Lukka komin á stað í 4. leiðina, komin í miðjuna. Fáum hérna 2 sjónarhorn á Lukku, þetta er skemmtilegt. Já, nú þarf hún að losa sig úr þessari prísund, þetta er kramin staða. Já, hún fer niður í gripið og þarf það líklega að kampusafla upp. En nei, hún reynir að setja fótinn. Skellir fætinum upp. Áhugavert. Já, kemur hælkrók fyrir. Já! Ótrúlegt. Vá, vel gert. Þetta var ekki pælingin á leiðarsmiðum. Herði, 4 toppar hjá Lukku, alveg draumaránd, glæsilegt. Dagbjört í leið 2 og að statika yfir í miðjuna. Love it. Og lagar hárið. Mikilvægt. Mikilvægt.
Yes, og hún Já. er með þessa svona, þennan boga, Já. þessa kurvu sem við vorum Já. að tala um. Hún lærði örugglega eitthvað af þessu hoppi. Bryndís líka, Já. eins og Benita nokkuð lágvaxin. Erfitt að teygja sig á milli svörtu gripana. Já, það er eitt að mæla hversu langt er á milli gripana út frá faðmi keppenda en síðan er svolítið annað að hreyfa sig úr stöðunni. Það getur vel verið að það er náðið þarna á milli en síðan að halda í Já. alveg extended stöðu er mjög erfitt. Annabelle er í slappinu, brýtur betað eins og Sigrún. Annabelle er mikill slappmeistari. Þannig að Og hún er með topp, ég þurfa að veðja. já, ég myndi ekki taka því, sko. Já, já, Já. sko. Er þetta ekki flass? Sýndist það. Það er mjög langt liðið af klukkunni en Já. kannski var hún bara svona Það tekur líka tíma að klifra viss í slappliðið. sinni sök. Já. Mér finnst frekar líklegt að Dagbjört komist í gegnum leið 2 líka með topp. Mjög skemmtilegt beta hjá Dagbjörti Ég að taka hann á elska tákrók. þetta. Já, það er samt kannski smá risky. Það gekk hjá henni á Það þann. gekk hjá henni áðan, en það er svona, Öðrust auðveldar bara að hoppa, þetta er svo gott grip. já, ég kann samt að meta þetta. Já, algjörlega, algjörlega, mjög frumlegt. Já. Dagbjört þarna klínir aðeins af tanni á skónum sínum áður en hún setur hann upp í tákrókinu. Koma svo Dagbjört. Já, Já. erfitt að stjórna þessari sveiflu. Vantar hann að hörslu mun að koma Já. svona öllum líkamannum upp að vegnum. Já. Koma jafnvægispunktinum Já, ofan bláa gripið. já. Já, ég er svona, hvernig á maður að útskýra þetta? Þetta er svona eins og að grípa bolta á réttum stað. Ef það er búið að kasta honum hátt upp í loftið, þarf það að vita hvar maður á að grípa. Já, Bryndís komin í sama pakka á Benita, hann er með hælkrók á byrjunagripinu. Jæja, Dagbjört, ná þessu núna. Lítur vel út. Damn. Það er besta tilraunin. Nálægt. En miðja fyrir Dagbjörtu. Það er mikilvægt. Þá er komið að fyrsta erlenda keppandunum okkar, Klara Strikker Petersen frá Danmörku sem að vann Reykjavík-leikana í fyrra. Fylgist vel með, ég hugsa hún krúsi fyrstu leiðina. Hún setur upp hælkrók. Já, hún krúsar þetta. Hún er að flassa þetta sko. Já. Ekkert mál. Klass. Já.
Benida í leið 2 og Sigrún í leið 4. Þá ekki Lukka líka að fara á stað í leið númer 5. Eru 5 leiðir? Já. Ok. Sem frekar svo blá líka. Já, með. En það þetta grán, það svona... Já, Þórdís í slappinu. Hérna Lukka sér hvít. Já, nei, það er bara hvítur það. Þetta sjá að Þórdís að nota aðeins öðruvísi aðferð en hinar stelpurnar í leið númer 3. Hún er svona að reyna að krossa í gegn með hægri fótinn og fara svona undir bónusinn, ekki svona upp í horninu. Það er það sem Lukka gerði og það er held ég intended hjá leiðasmiðum af því að það er enginn búinn að nota þessi fótagrip nema það er 2. Þannig að kannski fattar Þórdís að það er leið fram hjá þessu. Já, Benida komin á stað, leið 2. Hana langar að setja upp tákrók. Og hoppa! Ekki ánægð með það. Já, Sigrún komin af stað, leið 4. Mjög svona kraftmikill líkamlega er svona strembinn seinni parturinn í leiðinni, sjáum hvernig þið tekst það. Já, Benida komin af stað og komin með tanna upp í hvítagripið. Sjáðu, hún er í sprungukljóri. Koma Benida. Það var nálægt í þarna. Já, Þórdís heldur áfram í slappinu. Benida og Sigrún komnar aftur af stað. Sigrún heldur áfram. Já, nú fer Ég fíla hvernig hún krossaði yfir í miðjugripið. Já. Og fer þannig niður í græna. Flott! Það er mikinn axlastyrk í þessu hreyfingu. Benida ætlar að sleppa miðjunni. Já, 10 sekúndur eftir. Miðja hjá Sigrúnu. Jæja, þá er Lukka komin í síðustu leiðina sína. Það er ansi svona flókið sequence í þeirri leið. Þetta stökkva úr miðjunni. Í fyrsta lagi þá er held ég ekki mjög auðvelt að establisha bara byrjunina, en það er miðjan fyrsta grip eftir byrjunina. En lítum á hjá Lukku. Þá þarf hún að lenda á þessum 2 hvítugripum. Eða bara... Já! Gera þetta hægt og rólega. Það virkar. Það virkar. Sjáum hvað hann gerir núna, hann er náttúrulega svolítið langt í
í næsta grip. Já, En já, Sjáum við líka Já. glitta í Elísabetu hérna niður í horninu. Hún er að taka myndir fyrir Instagramið okkar. já. Og Laufey Traustadóttir er komin í fyrstu leiðina. Jæja, Lukka fer létt með þessa byrjun. Ég er svo forvitin hvað Lukka gerir þarna, sko. Já, heyrðu. Það bara gengur allt hjá henni. Ok, samt svolítið Hún langt þarf í, að stíga, sko, eða hvað? Já, Sko, ég held að, eins og segir, annarkvort stíga upp á voljúmið já. eða ef hann getur bara komið hægri fætinum Aðeins ofar. pínu ofar. Já, Ég held í smá að hann væri að ná að teygja sig, sko. já. Það leit ágætlega út hjá henni, sko. Dagbjört er á slappinu. Hún er að gera intended. Herri, svo glemdu að minnast á það áðan að Dagbjört var í 3. sæti á Íslandsmeistaramótinu í grjótklímu í fyrra, Já, sem er ansi vel gert. já. Það er mjög vel gert. Hún er komin í miðjuna. Byrju, Lukka farin. Kláraði Lukka leiðina? Inn á staði? Næsta er líka. Gæti verið hún sé að spara sig fyrir Já. einu loka tilraun. En hún lappaði fram. Lukka kláraði síðustu leiðina og þar með hefur klárað allar leiðir í undankeppninni. Og það tryggir henni bara, Já. bara 100% bara miða í úrslitin, Já, nema að komi, lausu plássi. þú veist, 6 manneski hérna og flassi allt. Það er svolítið hæpið, Ekki mjög það er svolítið líklegt. mikið ólíklegt. Annabelle er í leið 4. Hann leiðinni í miðjuna. Hún krossar. Já, hún þarf síðan að komast í grænagröfið í mjög svona sterkri axlastöðu. Sko, mig grunar að aðferðin sem að Lukka notaði hafa bara verið besta aðferðin að svona Já, koma sér upp. kampusa niður í græna, koma svo hælkróki og svo að einhvern veginn ná að fara með hægri höndina í lókugripið. Já. Ein mínúta eftir á klukkunni. Ég vil sjá Dagbjörtu ná þessu slappi. Ég held hún náði því. Nei. Já, Já, hún er í... Já. Flott. Annars toppur hjá Dagbjörtu, þá er hún komin með 2 toppa á eina miðju. Lítur vel út fyrir hana. Þá er Rósa Arnold fara í fyrstu leiðina. Hún er frá Finnlandi. Klara er í leið 2.
Hún fer líka 06 módel. í tákrókinn. Ætli hún gerir þetta í fyrsta? Já, ekkert mál. Svo easy. Svo vel gert. Rósa klassar líka sína leið. Benita komin á slabbið, Sigrún á hitt slabbið. Já, eins og við tölum áðan, erfið byrjunarhreyfing í síðustu leiðinni, 5. leiðinni. Það sést ekki mjög vel, en fóturinn sem að það er stíga á er ekkert til að hrópa húrra fyrir, sem orðað þannig. Það Benita ætlaði að reyna að brjóta leiðina, klifra fram hjá. Já, það hefur virkað ágætlega hingað til. Það hefur virkað eiginlega betur heldur en hitt hingað til. Sigrún færist nær miðjunni, náður rétt í þessu að halda í svona 2 sekúndur sem er ekki nóg þess að fá hann að gilda, en lítur vel út. Sigrún kom með miðjuna. Nei, þetta var svekkjandi. En komið með miðjuna þó. Já. Endurinn á síðustu leiðinni er svona blokkaður af voljúminu sem að, það er svona pínlítill kantur og voljúm sem að kemur í veg fyrir að það sé í rauninni hægt að bara henda sér. Maður þarf að gera þetta svona af nákvæmni. Já, við höfum kannski ekki talað nóg gripinn fyrir annað hlustendur sem að vita kannski ekki mikið klifur. Já. En já, gripin geta verið voða mismunandi og kannski tölum aðalega þá kannski slópera og krimpur eða kanta. Og þetta grip sem hún er að fara í, hún Sigrún, í síðustu leiðinni er bara lítill kantur sem þýðir að maður kemur kannski bara fremstu kjúkunum á puttanum fyrir í gripinu. Þannig mjög lítið grip. Þetta er svona oft mikið uppáhaldsgrip hjá svona eldri klifurum. Þetta er uppáhaldsgripið mitt, ég elska kanta. Og ég elska kanta. Ég hata slópera. Já, ég er ekki aðdáandi heldur. En bónusgripið í síðustu leiðinni sem Sigrún er í virðist vera slóper. En hún ég myndi frekar kalla þetta eitthvað svona risajugga. Risajugga. Já, hörðu, toppur! Glæsilegt. Mjög flott rand hjá Sigrúnu. 33 toppar og 2 miðjur. En slóper er eins og svona stór, hvað maður að segja, rúnuð ávörgrip. Stór ávörgrip. Já. Sem er erfitt að halda í. Engin svona brún til að halda. Það er allan lófan og bara svona viðnám til þess að halda þér. Algjörlega. Kantar eru kannski svolítið andstæð, en lítill gripin hafa ofta svona góða brún til að kreista, halda fast í. Já. Næst
Í leið 1 Agnes Folkman, margverðlaunuð. Hún var í öðru sæti á Reykjavíkurleikunum í fyrra og var Íslandsmeistari í línuklifri, nei ekki línuklifri, í grjótklifri, búlderklifri í fyrra. Sjáum hvernig henni gengur í fyrstu leiðinni. Ég vil sjá hana flassa þetta. Mögulegast öflugasti stelpu búlderklifrari Íslands. Já, Ekki hún satt? búin að vera að fara út að keppa svolítið mikið. Hún og Lukka eru svona 2 stelpundir sem eru búin að vera að fara mikið út. Hún krúsar þessa leið Yes. eins og þetta sé upphitun. Margt í gangi, Annabelle komin með miðju og mér sýndist Þórdís líka að vera komin með, nei, ekki Þórdís, hver var í leið 2? Sjáum hvað Annabelle gerir. Já. Hver leið númer 2? Ég missti af því, það einhver sem komst í miðjuna og að hvíla sig. Það að hvíla sig, ok. Þetta hafi verið Laufey sem var í leið 2. Já. Já, algjörlega. Koma svo Annabelle. Nú vorum við að tala mismunandi grip áðan. Í þessari leið númer 2, gripið sem hún stendur núna er svo kallað dual texture grip. Já. Það er svona tvöföld áferð og hún stendur á svona sleipri áferð sem er oft voða erfitt að ná svona. Þetta kom eins og stormsveipur inn í klifurýþróttuna fyrir svona 7 árum síðan. 7 árum, já. Og eiginlega bara svona gjörbreytti því hvernig er hægt að hanna klifurleiðir. Algjörlega, þetta var, já. Game changer. Það ég leiði mér að sletta hérna. Leikbreytir. Leikbreytir. En ég held að voða fáum klifurum finnst gaman að stíga á dual texture grip. Já, það eru örugglega einhverjir ruglukollar þarna úti sem að elska það er þarna ekki ég. Nei, ekki ég heldur. Rugludallari, það er lykilorð, sko. En það eru alls konar svona tækni að stíga á dual texture grip og grípi þau líka. Og það er eitt, hvað á maður að segja, gjörsamlega sleipt grip í kallaleið á eftir sem ég er spenntur að sjá hvernig gengur, sko. Þetta er svínslegt grip, við tölum það eftir. Það er svo mikið í gangi, ég veit ekki hvað ég á að tala um. Dagbjörn uppkominasta, Annabelle er að fara í toppinn, næri ekki að halda því. Sjáum hvað Dagbjörn gerir. Sýnist hún ætla að reyna að matcha. Náttúrulega rosa flottur Dagbjörn að hafa verið í 3. sæti á Íslandsmeistaramótinu í fyrra þar sem hún er svo rosalega ung og hörð keppni, samkeppni. U17 í gær, held það. Já, hún vann í gær undir 17 ára flokk. Bryndís Einmitt. raunamætt á slappinu. Já. Hún vann í gær. Rétt. Annabelle missir stjórn, hún er komin aðeins of hátt upp. Það er örlítil hallabreiting á þessum vegg. Þegar maður kemur lengra inn, þá verður erfiðara að pressa sig upp af veggnum. En Annabelle með miðju,
við unnum Hrólfs liðið. Fyrsti keppandinn okkar fæddur fyrir aldamót. Gefum henni gott klapp. Er hún hvað, aldursforsetin í dag eða er einhver eldri keppandi? Ég held að hún sé kannski elst. Það nú eldri strákar held ég. En það fer að verða svona stöðugt sjaldgæfara að fólk sé hætt á fyrir aldamót. Strákarnir kannski svolítið eldri Já, á eftir. held það. Náttúrulega Mundi og Mundi er líka 98. Birgir og fleiri, eflaust. Klara kom inn vel á veg í sinni fyrstu tilraun á slappinu. Ef hún flassar þetta þá er það 3 flöss. Og og hún flassar það. Hvernig er staðan núna, Ágústa? Sko, Lukka er með toppa í öllum liðum. Já. Klara er með toppa í öllum liðum sem hún er búin að klifra. Sigrún er svona næst á blaði, Sigrún Valgerðardóttir með 3 toppa og 2 miðjur. Þannig, ef að segja að eins og staðan er núna, þá er Klara, Lukka og Sigrún svona, hvað segir maður, sigurvænlegastar í dag. Já, allavega. en við erum rétt hálfnuð Þannig margt getur breyst. keppendum, þannig að hver veit. Hér er til dæmis Rósa að klifra. Ég er spenntur að sjá hvernig Með tvö. Rósu gengur. Ég kannast ekki við hana. Það er spennandi að sjá hvað hún gerir. Já. Allir að hvíla sig. Heyri, það sem allir eru að hvíla sig og tala um hallan á veggnum. Já, hvað viltu segja, Steffi? Ég veit ekki, ég er að hugsa sko að við erum með 2 slappleiðir Já. í dag og ein hérna sem Þórdís er að leggja af stað í Já. og svo leiðin sem Klara var að flassa. Kannski fyrir þá sem veit ekki hvað slapp er, þá er slapp svona, hvernig myndirðu lýsa því, veggur sem er ekki yfirhangandi. Já. Svona, Þá getur svona hallað þér af veggnum í rauninni. ef maður lýsir því sem þú ert að tala sem það sem það er ekki, þá er slapp það sem þegar veggur er ekki En yfirhangandi. ok, slapp, Þegar að veggur er innhallandi? veggur er innhallandi, ok. Það er sem sagt, veggurinn er þannig að maður getur kannski hallað sér að veggnum, haldið jafnvægi án þess að grípa í grip. Já, það er í rauninni 3 týpur. Og síðan vertikal eða hérna. Og Rósa er bara í sömu stöðu og margir hafa verið í lið 2. Krúsar upp í miðju og nær ekki að lenda hoppinu. Þórdís er búin að vera að ströggla við að byrja sína leið. En það er mjög svona misvísandi hvað sumir af svona sterkari klifurunum hafa krúsað í gegnum byrjunina. Þetta er mjög erfið byrjun. Já, hún heldur þessu núna. Skellir upp tákrók, sniðugt. Og komin í miðjuna. Það er verðmætt fyrir hana. Nú þarf hún að leysa mjög nákvæma þraut á mjög stuttum tíma. Hvað er ekki í gangi? Ok. Allir reyna og allir feila. Stundum er það þannig.
Maju Jusinsku. Þú ert búin að finna út af því hver hún er. Hún er pólsk Já. og 2009 módel. Mörg 2009. Nokkuð ung. Held að hún sé að skipta mig. Mér. Agnes er komin í leið 2. Maja Krúsar leið 1. Vá. Mjög sterkt. Svolja. Ah. Agnes klifrar þessa byrjun eins og þetta sé bara það léttasta sem hún hefur gert. En síðan já, nákvæmnin sem þarf í hoppið. Annar leikur. Sömuleiðis í slappinu að brjóta beta eins og hefur verið vinsælt í dag. Já, Agnes að prófa nýja aðferð við að stjórna sveiflunni. Hún gerir svipað á Annabelle. Og svona prófar hennar ýmsu útgáfur. Komin aftur af stað. Mjög mikilvægt fyrir Agnes að ná þessari leið. Já, Dagbjörn komin af stað. Hún með miðju. Já. Þetta nú dót sem hún góð í. Aftur eins og það sem við vorum að tala á hallan á veggnum. Í byrjun leiðarinnar þá þetta nánast, Agnes hoppar. Já, í byrjun á slappinu sem að Dagbjörn er að vinna í núna þá þetta svona nánast vertikal. En síðan verður þetta alltaf aðeins meira og meira yfirhangandi sem að pressar í rauninni meira á efri partina af líkamanum að það erfiðara að halda sér upp að veggnum. Það tvær mest svona yfirhangandi leiðirnar sem við erum með núna í undankeppninni það fyrsta leiðin, rauða, og svo græna leiðin, leið nr. 4. Þú velja þér uppáhaldsleið, Ágústa? Þetta græna slapp. Ég líka sko, ég að leiðasmíða, en ég held alltaf. Já. Grænu gripunum. Hún flott. Fullt af slópurum það. Reyndar fullt af slópurum, en já, eitthvað kúl puttahóla, maður þarf eitthvað svona niður kampusa. Ó, það svo kúl.
ekki svo mikið komplífur svar, sko. Slab is the purest form of climbing. Nei, það er BS. Já, vá. Mjög nálægt að ná miði í fyrsta. Það er verðmætt. Hver er að leggja Katla? Klara krúsar í miðjuna á rennleðinni. Já. Lítið það niður kampussi sem ég var að vonast eftir en ógeðslega flott samt. Já, Sigrún komin í hoppið, Rósa í miðjuna. Koma Belinda. En glæslegt hjá Belindu. Þetta er svo sniðugt beta hjá Belindu. Katla komin að staða. Yes. Koma. Já, miði Katlu. Oh. En verðmætt miði engu að síður. Þessu gengur. Já, hún er í miðjuna. Í miðjuna. Heldur hún muni toppa? Ég held það. Það er búið að Ég vera held það líka. smá trend að þú kemst. Já. Glæsilegt. Easy toppur. Þá er Rósa komin með 1 glas, 1 topp og 1 á miðju. Ég vil sjá Belindu klára þessa leið. Hún hefur nægan tíma til að vinna. Og hún elskar no hats. Þessi tilfinning að fálma. Í leið nr. 1. Ok. Hún var komin mjög örugg í miðjuna og ég vil sjá hana toppa þetta. Ok, ég vil að hún hvíli sig í 20 sekundur og fara síðan í logo. Vandar bara upp á þetta kompression og því hún nær alveg í gripið, hún hefur alveg lengdina. Já. Það var bara kompressionið, að spenna, halda, missa fætur, halda áfram að halda. Hún hvíli sig í 10 sekundur, það er alltaf. Nei, Já. Já, hún er þreytt. Koma svo Belinda. Þegar að Belinda var að vinna sig upp úr þessum axlarmeiðslum, þá hafði hún bara allt púður í Og það virðist, þannig að það var að skila sér. á hann að klára þetta. Herru, Katla er komin og ég er búinn að koma til bónusinn. Nei! Hún komst í bónusinn áðan, hún er komin með miðju. Já. En ég er bara að segja. Já, Gott að komast í miðjuna. Það er rétt, Það er ekki allir búin að vera ekki með. Jæja. Ég kann alltaf að meta þegar að fólk. Það voru ekki það margir keppendur sem eiga eftir að, hvað segir maður, stíga á stokk. Það er Sóley, Axel og Anna. 5 stelpur. Maja er komin í leið 2. Fór létt með það. Og í leið
Leið 1 er Sóley Friðsteinsdóttir. Hvatning í gangi í húsinu, ég veit ekki hvort að mækja. Laufey er greinilega í grænuleiðinni, hún bara er ekki í mynd byrjunin á leiðinni. Agnes er í slappinu. Agnes aðeins að ströggla við slappið. Það er gaman að sjá hvort hún fattar beitabreykið. Sko, þó að Agnes, eins og töluðum áðan, er einn af öflugustu búlgariklöfurum Íslands núna, að þá er hún aðeins sérhæfðari í svona yfirhangi og svona kraftmiklum klifurleiðum. Já, það er klárlega það sem að hún nýtur sín best í, en hún er líka mjög sleipur. Sleip í slappi. Mér finnst það gott, sko. Hverjar hérna eru búin að vera sleipastar í slappinu í dag. Sko, Lukka var hans sleip í slappinu, sko. Sleip. Stykki í slappinu. Maja er komin í miðjugripið aftur. Agnes komin í miðjuna. Og hún stikkar það og fær topp. Heldur að Agnes sé að fara að klára? Má ég sjá, hvar er Agnes? Hún er, já, þetta var ekkert mál. Þá erum við ekki með Hún kom með 3 toppa. Ok. Var ekki Laufey? Jú, Laufey var þar. Hverjir eru orðnir svona frekar öruggir inn í úrslit? Og Klara, hún er náttúrulega búin að tryggja sér úrslit, við getum alveg sagt það, og Lukka. Já, og Rósa. Og Rósa, það eru komið 4 stelpur úrslit. En sko, Sigrún Valgerðar er með 3. Já. 2 toppa en hún á nokkru leiðir eftir. Já, Sigurún gæti náttúrulega komist inn líka. Sóley er líka ung og líka búin að vera í USA John keppninni sem margir af keppindurum okkar eru búin að vera í. Þetta er risa vika í klifursamfélaginu. Bryndís syns mér að vera hægt. Þá er komið að einum ansi ungum keppanda, Hrefna Halldórsdóttir, mæta svæðið. Þú veist, 11 módel. 11 módel. Og hún Hrefna var held ég í öðru sæti í gær. Klara er komin í bónusinn, Katla slappar bónusinn og Sigrún er að brjóta betað. Já,
Hrefna var í 3. sæti í gær í undir 17 ára flokki. Dagbjörg Lilja sem við erum búin að sjá líka, hún vann flokkinn eins og Ágústa myndist á áðan og Laufey sem er líka búin að klifra var í 2. sæti. Kara er búin að standa þarna að miða í svona 10 sekundur. Já, koma svo segir hún. Og Katla er komin í miðjugripið. Vá. Þurfti bara aðeins lengra, hann leit vel út hjá Kötlu. Klara miðaði í svona 30 sekundur og síðan náði hann ekki að grípa í gripið. Stundum gerst það. Já, svekkjandi. Svekkjandi. Þetta hafi langað í flash round. Ég hugsa að þess vegna hafa hann staðið svona lengi þarna. Já, eflaust. Sigrún er komin aftur í miðjuna. Klara er komin aftur í stöðuna sína. Ah, yes. Hún tapar. Þannig er tilraun. Þannig að Hey. 4 flöss og 1 toppur. Og Sigrún toppar slappið, slapp queen. Hún klifraði bestu útiklifur leiðina sína. Ég man ekki alveg hvað það var, en flott hjá henni. Já, ég sígur hana á spáni nýverið. Því miður man ég heldur ekki hvað það var, en ég get fundið Það er út á úr því. Instagramin hennar ef þú vilt fletta því upp. En þetta er allavega svona klifur Já, hún klifraði sína fyrstu 7C+, sem á Íslandi væri þá 513A. Það er bara ansið virðuleg gráða að klifra. Það er ógeðslega erfitt fyrir það sem vita það ekki. Þykir svona, hvað maður segja, benchmark á Íslandi. Já, og líka bara svona það er ákveðið svona útiklifur ferli. Þá ertu komin í 513 hópinn. Já. Hún er one of them. Skal slappklifur. Og svona vertical, delicate slapp. Þessi leið. Nú er Því að stykka hreyfinguna á það. Já, það verður gaman að sjá hana klára þetta. Eftir 15 sekúndur. Komin í fyrstu leið, Sóley í leið nr. 2, Mæja og Laufey í leið nr. 5. Koma svo! Mjög flott! Agnes kominn í miðjuna. Hvernig ætlar hún að leysa þennan snúning? Hún skiptir um hendi. Ok, flott. Já. Það er eins og hún sko þurfi Sko, einhvern veginn að gera eins Hún er í og... rauninni að fara að gera það sem... Nei, ok. Sko, hún þarf held ég fótunum hinum meginn, í hinn áttina, hún kom fótunum yfir á svarta gripið. Eða þá gera eins og Lukka og bara svona niður kampusa yfir í gripið. Já, heyrðu, þetta virkaði bara sama aðferð og Klara. Byrju. Vá, ég sé hann horfir á dómarann. Var þetta, fékk hún þetta? Mér finnst eiginlega hann hafi átt að fá þetta. Mér fannst þetta nógu solid. Ansið tæft. Sjáum til, ég er ekki búinn að sjá hann að labba af dýnunni. Já, hún er heldur ekki búinn að labba af dýnunni, sko, þannig ég held að ég sé að tala um þetta. Laufey er þarna að ganga. Nei, hún... Vá, hvað þetta er svekkjandi. Ógeðslega leiðilegt. Já. En maður verður að halda í stjórn og þetta var ekki nógu skýr stjórn.
En við höfum góðan tíma, það er næstu 3 mínútur eftir af tímanum. Já, Hún veit að hún getur þetta, hún hefur búin að gera þetta áður. Tekur örugglega minni orku núna af því að þú veist, hún getur þarf ekki að finna út úr bitanu. Já. Eyddi svolítið löngum tíma áðan í miðju kafla. Kíkja aðeins á hana hérna frammi. Sko, þetta er greinilega mál. Þetta er bara á þarfum. Nú erum við komin í... Sóley er búin að vera tvö horfir sem eru búin að fara í gegnum U17 rándið er að díla við af húð. Já. Náttúrulega, þessi grófu grips. Laufey er komin vel á veg. Næri ekki, hún missir síðan að hún fekk toppinn ekki dæmdan gildan. Og kláraði það, dæmi. Já, hérna kemur hún. Ok, sjáum hvað hún gerir. Hún gerir þetta svo þægilega. Já, og Mats. 4 tapa, Já. 1 aðeins pluss. Já, hjá Laufey. Það eru bara 3 stelpur sem eiga eftir að klifra. Jenny er núna bara á stað í fyrstu leiðina sína. Jenny er ansi öflugur klifrari og systir Hrefnu. Hún er línuklifri núna. Eða var það í fyrra. Já, ríkjandi línuklifurmeistari. Ríkjandi línuklifurmeistari og einnig ríkjandi grjótklífumeistari í U17 ára flokki. Núna er systir hennars komin í bónusinn. Hún er sem sagt núna líka í öðru sæti í ríkjandi, hvað maður segja, í öðru sæti í grjótklífu frá því fyrir Íslands. Ríkjandi annað sæti. Ríkjandi annað sæti. Ég er ekki viss um að það sé Ok, en hún var í öðru sæti á grjótklífumótinu í fyrra líka. Þannig ansi öflugur klifrari. Já. Gaman að sjá þér klifra á sama tíma, systurnar. Þær eru smá eins og copy-paste. Já, pínu. Báðar ógeðslega góðir klifrarar, báðar ótrúlega ljósherðar. Já, þær eru með sama taglið í dag. Sama taglið. Og ég sjá, heyrðu, hún er farin á stað í fyrstu leiðinni. Nei, ok. Í fyrsta góðinu sínu. Er Eflaust óánægð með það, en knúsar þetta núna. Gjörsamlega rúlega þessu. Sem á Hrefna. Katla er í slappinu. Það misti af því hvort hún sé búin að taka go. Menna Rósa, hún er komin. Já, Rósa. Afsakið mig. Já. Þarna. Barn door. Já. Það er eitthvað svona, Mér líður eins og þetta hljóta að koma úr einhverju svona bandarískri klifurmenningu. Barndóra. Sjáum að Rósa er með kallpokan sem með sér. Já, öruggt hjá Rósu.
Það var það bara málið, þá ekki breyting sem þetta. Það enginn að finna það ekki svona niður hljóð. Sigrún að henni. Fáum í rauninni ekki að sjá þessar fyrstu hreyfingar. Þrotuðu glærugripum. Það er kallaleiðinni. Já, það. Já. Sem sem sagt ekki með neinni áferð. Myndavélni á einni leiðinni. Já. Það er pínu. Það er svolítið sætt. Katla er nálægt að ég ná miðjunni. Hún þarf bara að halda líkamsþunganum nær veggnum. Svo líka möguleiki, það getur verið að þú fyrir henni í Má sjá, hver er í leið nr. 2? Er það Jenny? Nei, Þetta nei, þetta er Hrefna ennþá. Við verðum eflaust gera þetta nokkrum sinnum í dag. Ég er spenntur að sjá hvernig Kötlu gengur. Já, ég vil sjá ávallan að miðjunni. Hún hefur 20 sekúndur. Ég vildi óska að Katla myndi finna Þetta þetta beta break. Já, ég held að hún myndi skúsa það. Já, ég held það líka. Nú vil ég sjá Hrefnu ná þessu bassar. Það er pínu svona tálbeitu grip eiginlega í þessari slappleik, sko. Já. Svona af því það kom bara svo mikið. Villano er farið á stað frá Frakklandi. Það segja svona nöfn, sko. Já, hún er búin að tekið eftir henni bara í salnum í klifurhúsinu. Já, Mjög sterk. rosalega öflug. Ég veist henni sem henni gengur. Eygló, Mjög sterk. já. Jú. Maja komin af stað í síðasta prófanum. Í réttri stöðu strax. Þarf eflaust að færa fótinn, já, einmitt. Já, áhugavert. Stígur upp í pocketið. Ég er ekki viss um að þetta sé auðveldara, en hún lætur það virka. Já. Nú væri gott fyrir Agnesi að ná þessu sem fyrst. Mjög nálægt því. Axel fikrar sig upp að miðjunni, nær henni örugglega og toppar væntanlega núna. Já, Yes. ekkert mál. Það kom spurningu úr sal. Hvernig segir maður nýbar á íslensku? Nýbar. Hnélás. Sníki hnélás. Já, það er umræða út af fyrir sig hvernig maður á að íslenska hluti Já. í klifur. Hvað stendur þú, Ágústa? Eigum að setja þetta í kosmósinu? Hvað, hnélás? Eða bara Bara almennt, alveg á hvernig- þína, hvað segir mér, afstöðu.
gagnvart þýðingum. Já, mér finnst sko, tungumálið til þess að leika sig með. Já. Þannig að mér finnst alveg mjög verðugt að þýða hitt og þetta. Algjörlega. En þú veist, það þarf ekki að þýða Gaston. Nei. Þú veist. En það Gaston bara Gaston. Það náttúrulega mjög mikið af íslenskum heitum sem hafa fest sig þessi í klifur menningunni á Íslandi. Já. Hælkrókur, kantur, Já. tákrókur, fallið hné. fallið hné, það nú ekki fest sig þessi, ég er ekki svolítið hæpur. En bara we're making it happen. Ok, þú mátt vinna í því á þetta. Mér finnst þetta mjög þjált. Fallið hné. Fallið hné. Fallið hné. Já, knee drop, do a knee drop. Fallið hné. Ok. Jú, heyrðu, ég er alveg til í þetta. Bara bring it, sko. Komdu með það. Já. Bara engar ágjur, ég skal koma með það. Yes. Herðu, það eru 20 sekundur eftir og Agnes er á nippinu að ná toppnum. Þetta er ærandi. Klára leið. Klára leið, ég veit það. Geðveikt. Yes. Hvað, útskýrðu, klára leið? Nei, heyrðu, við skulum... Það er bara setning, það er bara bara að klára leiðina, já, við segjum, en ég er að tala við segjum ekkert eitthvað hvað myndum við? Við segjum toppaleið. Við segjum toppaleið, reyndar. En það er, þú veist, það er alveg semi-íslenska. Það er svona vandræði. Vandræði? Æ, Jimmið að vinna í svona vandamálum. Já. Ég ætti kannski bara að vinna með það, það er svolítið skemmtilegt, sko. Ég sko... Já, ég er að vinna úr vandamálunum mínum á æfingu. Þegar við höfum rætt þýðinguna á leiðarsmiður, þá hef ég stungið upp á vandamálabakari. Mér finnst það svolítið skemmtilegt, vandamálabakari. Vandamálasmiður eða eitthvað svoleiðis. Mér finnst vandamálabakari mjög skemmtilegt, en mér finnst leiðarsmiður vera bara mjög vel lurkuð íslenskun, sko. Glæsileg íslenskun, sko. Já. En það er það sem ég er að segja, þetta er til þess að leika sér með. Nú er held ég Hrefna komin í... Já, og Anna farin af stað í fyrstu leiðinni. Já. Anna sem er í klífurhópnum mínum er hér í skiptinámi. Mjög spræk. Frábært. Já. Nei! Holy! Þetta var flott. Þetta var mínu hápunktur fannst þér, sko. Nice. Það voru allir... Þetta var sem sagt Jenny sem var að svona krafsa topp á þessari leið. En það eru allir klifurararnir í dag farnir á stað. Allar stelpurnar farnar á stað. Já, Anna er síðasti keppandinn okkar. Af stelpunum þar að segja. Sigurinn kominn í miðjuna, er að fara að vippa sér yfir í no-hand-stöðuna. Hrefna dansar oft upp svona slöpp, þannig ég vil sjá hana toppa þessa leið. Sigrún kominn aftur í miðjuna, leggur í no-hands hoppið og missir þungan út úr veggnum. En Hrefna er kominn í miðjuna og væntanlega erum við að fara að sjá topp. Já, glæsilegt. Flott hjá Hrefnu.
Erla heyrist mér að vinna í síðustu leiðinni. Nei, ekki síðustu leiðinni, grænu leiðinni. Já, það er þessi byrjun þarna sem við fáum ekki sjá, sem að ansi strembin. 1 mínúta eftir á klukkunni. Það væri gaman að sjá Sigrúnu toppa síðustu leiðina. En hún virðist vera hætt. Eða kannski hún bara að hvíla sig. Kemur ljós. Anna leggur af stað. Heldur sveiflunni en kemst ekki út í næsta grip. Sýnist Anna vera hætt sem og Sigrún. Og já, Katla komst ekkert áfram í powerpropunum út í enda. En reynir fram á síðustu sekundu. Jæja, þá eru Axel, Eygló, Sóley, Maja á blaði eða á veggnum og við erum í rauninni alltaf að fækka klifrurum af því að Anna komin á stað okkur síðasti klifrari. Það var kannski spennandi, kannski fáum við fullscreen þá á einhverjum leiðanbráðum. Já, það væri gaman. Svona fljótlega. Það má allavega nei, byrju, hver að klifra fyrstu leiðina? Þetta Erna? Já, þetta Erna. Hún ekki á listanum okkar. Hún var ekki á listanum okkar, en þetta Erna. Já, og henni gengur ágætlega á næstu með miðuna. En hún fer á stað strax. Meistari í því að finna góðar stöður, hún Erna, og mjög sterk. Þannig að hún ætti alveg að geta klifrað þessa leið. Gaman að sjá hana hér. Svolítið langt síðan hún hefur tekið þátt í keppni. Já, svolítið síðan. Minnir að það hafi verið Erna sem var að klifra þegar það var útsending frá klifurhúsinu sem við sýndum á YouTube og Birnir Jón Sigurðsson sagði eins og að drekka smjör. Eins og að drekka smjör. Einmitt, ég man eftir þeirri útsendingu sko. Það til dæmis eitthvað sem mætti alveg. Eigum við að fara að vinna með eitthvað svona? Við þurfum að fara að vinna með eins og að drekka smjör. Sem svona að klifra eitthvað Hún felldi hnét nokkuð vel en samt með smá herkju. Eins og að drekka smjör, já. Þetta var Maja. Það var Maja, sýnist mér. Að toppa síðustu leiðina, þá hún með toppa í öllum. Og hún komin inn í úrslit. Joinar 5 toppa liðið, Lukku og Klöru. Axel mátar tákrókinn en hættir við. Pogo til dæmis finnst mér alveg. Það ógeðslega skemmtilegt. Það þarf ekki að íslenska pogo. Nei, það veit náttúrulega aldrei hvað pogo er. Erna komin aftur af stað, komin í
og 1, 2 og hún þarf að bomba í Vil ég miðjuna, sjá 1, 2 hana? og spyrna í miðjuna. Já. Nei, þetta er algjör snillt! Ég fíla þetta, nei, ha? En þetta var miðja, Ok. sem er geggjað. Þetta er djóka, ég hélt svo mikið með þessu sko, það Já. er geðveikt beta. Já. Mér að segja, hún er mjög svona klár í að finna stöður sem að henda henni. Já. Þetta beta hefði ekki bara mögulega virkað fyrir ykkur fleiri keppendur í dag sko, sem var í vandræðum. Flestir samt voru í vandræðum bara með að spanna á milli. Já, með til svörtugripina. Það matar- voru nú alveg nokkrir sem áttu að Já, með að já. komast í miðjugripið. Erna er komin strax aftur á stað. Kannski að hvíla sig aðeins. En það er vissulega rétt tæp mínúta. Rétt rúm mínúta eftir. Eygló skríður upp stoppið. En dettur. Stundum verður maður bara að hlaupa á vegg. Já. Yes, ok, þarna er Axel með þetta. Ég var nú komist í þessa miðju. Já. Ok, Herðu. þetta gæti, nei, ok. Já, ég er búinn að sjá nokkra að reyna þetta, en ég held að þetta sé Já. ansi erfitt. Já. Ok, Erna. Klifraðu þessa leið. Koma svo. Já. Síðan sko, ef hún myndi ná að halda þessu, þá væri swingið alveg svakalegt. En ljómandi, skemmtilegt ránd. Þá er Anna komin í leið 2, Jenny í leið 3, Hrefna í leið 4, Katla í leið 5. Anna kemst Já. vel gert, hún einhvern veginn náði að gera þetta á einhvern undarlegan statískan móta. Og hún hoppar Hún í, ætlar að hoppa. Hún nálægt. þarf að generata aðeins meiri sveiflu, en henni finnst svona hreyfingar mjög skemmtilegar. Þannig að ég veit að hún er ánægð með þessa leið. Do you know why they are doing the resort service? Where are they doing the resort service? Jenny ætlar í intended fetað. Mig grunar að við séum bara að fara að sjá topp hjá henni. Mjög örugg á stoppi, Jenny. Japs. Yes. Lítum á. Ég ætla að spá fyrir því að Jenny mun líka toppa alla leiðir. Hún mun komast í þetta toppa alla leiðir crew, lið. Já, ég held að það sé alveg ágætis ágiskun.
Það er einhver hér, sko, það er ekki inn í mig. Katla er orðin smá pirruð. Hrefna sig þarna að reyna að komast áfram í grænliðinu. Það væri gaman að sjá hvernig reyna eitthvað af þessum betum sem að fólk er búið að vera að gera. Tákrókinn og líka stíga á hvítagripið eins Benedikta gerði. Það var ansi sniðugt. Er Katla búinn með rándið sitt? Þá er það Erna í leið 2, Axel í leið 3, Eygló í leið 4 og Sóley í leið 5. Erna komið strax í stað. Já! Þetta er tæpt samt. Þessa miðja samt alveg örugglega. Já, ég er að fá miðja. Erfitt að halda þessari eins lengra inn á gripið og þá væri hún með það. Já, líka jafnvel bara eitthvað svona bönd en þannig tákrókurinn losnar. Já. Hvernig gengur Axel að komast í miðjuna? Hún er sterk sko, þannig að hún getur pistalskottað þarna upp úr þessari stöðu. Hún er ekki alltaf. Hægt og rólega. Æ. Sóley dansar og meðan hún horfir á leiðina sína. Það mætti nú alveg breyta sjónarhorninu. Ekki neitt. Þetta er ekki neitt. Nei, við erum að reyna að tengja. Getur ekki breytt í meiri útsetningu að pás. Jú, við erum að sjá hvort það tengist. Síðustu leiðinni. Nei. Það er engin tenging núna. Áhugavert beta hjá Axel. Já. Vá. Skemmtilegt. Við viljum sjá Ernu komast áfram í þessari leið.
Og 1, 2 og maður er Koma að hoppa, já, já, já. Ah. Mér skilst að Hörpi sé aðeins skarðan, sko. Já, ég spurði allir. Það kemur eitt sem hún segir já, hún skarðan. Það kemur eitt fyrir. Já. Yes. Ok, það var bara erfiðasta hreyfingin eftir. Já. Heyrðu, ok, sjáum hvernig þetta fer. Ok. Ah. Já! Ah. Ég er búinn að prófa næsta. Fáum við að sjá Sóliu. Það er ekkert straumur á þessu. Er það komin aftur á staðan yfir 30 sekundur? Já. Yes! Hún er að læra þessa hreyfingu. Nú þarf hún bara að ná sveiflunni inn í vegginn. Komið næsta. Vantaði nú ekkert svo mikið upp á. Nei, en hún... Sko, ég hef með smá tilfinningu að það sé betur að lenda bara með annan fótinn á þessu gripi. Já. Í stað þess að lenda eitthvað svona jafnfætis. Getur líka svona pendulað fætinum upp á móti til þess að... Akkurát, já. Já, þú getur komið þau einu fætinu fyrir og hjálpa þér að ná jafnfæðinu. Og ég tók eftir að Lukka gera það þannig. Já. Þá er komið að Önnu á slappinu. Jenníu í leið 4 og Hrefnu í leið 5. Ég vil sjá Önnu klifra þessa leið. Hún er slappað aðdáandi. Heyrðu, ég er mjög spenntur að fylgjast núna bara með sko Jenníu í uppáhaldsleiðinni minni. Já. Rúsar. Ég náttúrulega sagði áðan, spáði því að hún myndi, oh my god. En ég spáði því að hún myndi toppa alla leiðir. Þannig, ég ansi spenntur að sjá hvað gerist það. Nei, vá hvað Hrefna var nálægt. Hún ætlar að brjóta bita. Eða hvað? Þetta er að skána reynda sko. Ég skil þetta ekki. Það er ekkert teikn. Jenný að taka sér duglega pásu. Sko, hann er í lagi. Enda komst hún ansi langt. Hendur við bara tökum alla Fyrsta gói. Wi-Fi-inu, þá sleppur þetta alveg. Já. Það er bara að gera það. Býttu, nei, nú er teikn. Siggi. Já, þetta er. Yes, koma svona. Nei, jú. Það er ekki teikn, sorry. Herru, Jenný var að klifra inn í skjáin núna. Ips. Saman þarna systurnar á skjánum. Yes, herru, ok. Ok. Þá Jenny fer í græna. Já! Já, nei, hún verður að Nei, klára hún það. verður að Verður að klára færa fótinn, hælinn. yes. Já, aðeins ofar. Koma Jenny! Vá, þetta er svo flott bita. Nei, já! Oh my god! Þetta var svo tæpt, þetta var svo frjálað. Hjálptu mér! Djöfull, hélt hún í þetta grip. Hún hélt í þetta grif.
What? Vá, 2 svona mjög tæpir toppar hjá Jenny. Sko líka, mér skjáttast það ekki, þú veist, jú, þetta er alltaf lægja grip, en þetta er ekkert eitthvað mega jug. Það er ekkert eitthvað frábært grip, sko. Það er á miklu yfirhangi. Já, gripið fyrir neðan er ennþá lélegra. Það væri svo gott að sjá miðjur Já. hjá þessum 2. Já. 1 mínúta eftir á klukkunni. Já, svo nálægt. Já, það er ennþá tími fyrir miðjur. Koma svo. Hátt stig. Ég hugsa að þær verði ansi pirraðar, stelpurnar sem að föttuðu ekki beta-breakið. Í slappinu. Já, Já. algjörlega. Millimetrinni er 10 höfðumetrar í mitt, sko. Þá er Erna komin á slappið, slappmeistari, eins og margar hér. Og Eygló komin í síðustu leiðina. Og leið nr. 2 er útskrifuð. Nei, þessi, hérna. Já, Eygló að gera það sem ég sá fyrir mér að fólk myndi reyna að gera. Sem er að halda með vinstri hendi. Vá, ótrúlegt beta hjá Ernu. Yes. Vá, Eygló hélt miðjunni í svona sekundbrot. En einhvern veginn færi það samt. Er búið að toppa slappið eða? Ég mista það í. Ég var að horfa á Eygló. Eygló. Nei, hún toppaði ekki. Jæja. Hún komst áleiðis. Yes! Ó, næs. Þetta var flott. Double dyno. Ok. Eygló hefur góðan tíma. Við erum 3 mínútur til þess að toppa þetta. Nær. Nóghaldsskeiðinni með auðvitað. Mikil hvatning í húsinu, eins og er. Og 1, 2 og... það er þetta stuð að toppa! Herru, góð tími, Eygló á alveg
gott, eitt jafnvel 2 góð góðinni. 100%. Þannig að fer beint á stað, kannski er það málið. Já, ég Ertu að held segja? að sko þetta er smá eins og leið nr. 2. Þetta snýst nákvæmni þarna í endan, þannig að þú vilt ná eins mörgum góðum og þú getur. Fær hún þessa no-hands-hvíld þarna í meiri leið. Hún getur dregið andan svona 2-3 sinnum. Já, hérna, setur hendur á mjaðmir. Hugsa sig Erna er svo nálægt því að stabilisa miðjuna. Og hún var svo nálægt áðan. Hvað ætlar að gera? Gerir þetta alveg eins og áðan? Jú! Já, maður á ekkert eitthvað ógeðslega mörg pistol skott inni. Nei. Maður getur gert það kannski svona 3-4 sinnum á stundum tíma og síðan verður það mjög erfitt. Þú verður að reyna að henda í pistol skott. Þýðingu. Pistol skott. Sko, ég held að ég ætla bara að rúkast að leim og segja hnipi á öðrum fæti, sko. Nei, Steffi, það er hræðilegt. Sko, glussabeygja. Glussabeygja, ég veit ekki það. Það er eitthvað, það hljóma eitthvað smá ruddalega, ég veit ekki. Glussi á vél, hydraulics. Nei, þetta er ekki hljóma vel, sko. Ekki. Axel komast að, Eygló. Það verður nú gaman að sjá Axel komast áfram þessari leið, eða komast á toppinn, hún er náttúrulega komið með miðjun. Hún er aðeins styttri heldur en stelpunni sem hafa verið að klára með hælkróki á gripinu. Já, hún bara bakklírar. Yes, það er ekki að sóa þessari tilraun. Hvílir, hristir úr. Hún er ekki að halda aftur í þetta ógeðslega sleipa grip. Loksins komið svona lágt. Jæja, nú vil ég sjá Eygló toppa þessa síðustu leið. Damn, hvað þetta er nálægt! Koma, svo! Nei. Nei! Heartbreak. Nei. Þá er bara Anna og Jenny að klifra. Og Anna nánast ósýnilega því hún er í Grænuleiðinni. Ég vil svo mikið að ég geti bara fært myndavélina. Ok, heyrðu. Þá er spurning hvort að spáin mín rætist. Já. Þetta er make it or break it, augnablikið. Ég hugsa nú að Jenny með sína frammistöðu er líklega komin inn. Já, það held ég líka. En gaman að toppa allt. Svo sannarlega. Missir alltaf efri búkinn aðeins út úr veggnum. En hún ætti nú alveg að geta fundið út úr þessu á þessum tíma. Ég fann að vera bara smá spenntur fyrir strákunum, sjá hvernig þeim gengur. Hún styttist í þá. Já. Þeir eru jafnmargir. Þeir eru jafnmargir, akkurat 21. Koma svo Jenny. Já, næri þessu. Nú erum bara að miða. Já. Þetta var grús. Öryggið. Toppaði allir leiðir. Þá eru komnir. Það er Anna og Erna eftir. Já, ég er að segja aðra setningu.
viku. Já, ok, Ég er að sorry. segja 1, 2, 3, 4, 5 sigrarar sem eru toppuð allar leiðina. Ok, sem eru svona garanteraðar inn í Já. úrslit núna. Staðfestar inn í úrslit. Ég missti smá af frammistöðun hennar Rósu, en ég held að hún sé með 3 toppa. Nei, Já, ég missti það líka. Ég missti það hvernig hún toppaði síðustu leiðina. Mikið í gangi hér á bæ, en Sigrún Valgerðardóttir er ennþá með betri frammistöðunum, sem er mjög spennandi. Og Eygló er ein af mörgum sem að flössuðu fyrstu leiðina, sem að er, eða ekki ein af mörgum, en í hópnum sem flassaði fyrstu leiðina sem ég hugsaði sé mikilvægt. En tilraunir draga alltaf úr stigatöluleiðinni. Þannig að því fleiri tilraunir sem þú gefur í leiðina, því meira saxast af stigunum þínum. Já, núna er sem sagt rándið ennþá í gangi, við bara sjáum Önnu ekki nema rétt svo ræða fyrir í byrjun grænu leiðarinnar. Það er smá svekkjandi hérna að sjá ekki byrjunin á leiðinni. Já, Það hefði ekkert á móti því að það væri alveg gaman. sjá hana. En ef ég þekki hana Önnu rétt, þá er hún að reyna og reyna og reyna og reyna. Hér kemur Erna, stillir sér upp fyrir græna skrímslið. Axel heldur í síðustu leiðina. Erna leit strax út eins og hún kæmist aðeins meira áfram í grænu leiðinni og Axel er búinn að vera að bursta. Koma svo. Eitt, tveir og hoppa. Nei, ok, eitthvað áhugavert. Já, ég fíla þetta. Ég elska þetta. Nei, ha? Já, ég held að Laufey hafi gert þetta. Það var þannig einhver sem að gera þetta og lét þetta virka. Þannig að þetta á alveg að vera hægt. Ó, nei. Koma svo. Já,
ég hugsa að þetta sé vænlegra fyrir Axel. Hann leit ekki út eins og hún væri með spannið til þess að gera tákrókinn og teygja sig upp. En þetta leit betur út. Líka, nokkuð vel. Þetta lítur nokkuð vel út þessi aðferð og hún hefur nægan tíma. Hún með einn topp og eina miðju. Já, en ég veit að hann langar í þennan topp. Og gerir þetta hægt og rólega. Síðan verðum við að stíga. Já, þú náði. Mjög vel gert. Það eru bara tvær eftir núna. Ein mínúta eftir af tímanum. Axel kominn með miðjugrip og hann bara að reyna að ná toppnum. Já, þá erum við komið með Laufeyju. Laufey er búin að taka við af Ágústi í smá stund. Já, sendi Ágúst í mat. Laufey hérna mótstjóri. Ég ætla með ykkur í smá stund. Herru, nú vil ég spyrja þig. Já. Varst þú partaður af því að setja upp þessar leiðir? Nei. Nei, ok. Ég er búin að vinna að öllu öðru en Að öllu öðru en leiðasmíði? Já. Okay. Sko, ég er búin að vera að pæla í þessari byrjun í þessari síðustu leið. Já. Sko, það byrja allir eiginlega eitthvað svona tvöföldu gaston eða hvað sem á að kalla þetta. Akkurat. Svo er rosa mismunandi hvernig fólk hefur verið að fara í miðjugripið. Einmitt þessu saman núna, Axel fór bara statist eiginlega. Já, bara... tók tákrók, fór nokkuð statist. Já. Eygló var að hoppa í það, double dynoa í það. Já. Hvað heldur þú að hafa verið intended beta, Laufey? Ég held að hoppa í það, sko. Já. En, já. Það var cool. Ég held það. Þetta líka. En samt sko tágkökurinn, mér fannst það ótrúlega snyrtilega gert hjá henni, Axel, sko. Mjög góð lausn. Algjörlega. En ég hugsa, þú veist... Þetta er ekki fyrsta sinn sem við sjáum tákrók, hún kom á henni líka. Hún var ekki hjá hvaða keppanda. Og ég held samt sko bara að koma sér í tákrókinn, þú veist, hvort það sé einhver munur erfiðleikarum að gera hoppið versus tákrókinn, það kannski þegar aðeins eftir físikinni, hvernig líkama hljóðar Algjörlega. Ég sem að þurfa að vera svona nokkuð langur til að geta komið þessum tákrók fyrir. Sem Axel er endur ekki, sko. Nei, en hún er rosalega sterk líka, sko. Hún er ógeðslega sterk. Það er alveg, hún er ótrúlega flott. Og Anna er núna byrja að glíma við hana. Já, hún er þýsk, skiptinemi á Íslandi núna. Já, ótrúlega flott. Og er næst síðasti keppandinn af stelpunum núna. Af stelpunum, einmitt. Og hún er búin að vera að keppa núna eitthvað aðeins á svona skemmtimótum hjá okkur og ákvað að taka þátt, sem er bara frábært. Að gera. Við fáum alltaf ágætan hópa af skiptinum og stundum leynast inni í honum keppnisklirar líka. Ok, ég skil ekki sko, það er ekki hafa alltaf skjáin ef hann... Ok, hún ætlaði að prófa eitthvað annað að reyna að koma sér í hvítagripið. Að heldur hún hafi ætlað að hoppa sér úr því, gæti það verið? Það er svo margar aðferðir í gangi, sko. Fólk er að gera alls konar. Já, ég er búin að vera aðeins að labba salinu þetta að bara sinna hinum með þessum verkefnum í morgun og ég er búin að aðeins heyra hljóðið í keppendum
og það er almennt mikil ánægja með leiðirnar. Já, frábært. Þannig Það er líka bara frekar, já, bara búið að vera góðar leiðir, mikið af toppum, Einmitt. sumir sem hafa toppað allt, en það er eiginlega aldrei að ná einhverju, það er eiginlega enginn sem er að ná engu, Akkurat. en ekki of auðvelt, var eitthvað sem flassaði allt, maður sjá, nei það var enginn sem flassaði allt. Nei. Klara komst nálægt í, hún datt Akkurat. samt sem áður einu sinni í Já. síðustu leiðinni, en Akkurat. þá er það bara frekar fullkomið myndi ég segja, fyrir einhver svona undankeppni. Einmitt, og þá, þú veist, væntanlega þurfa, leiðasmiðirnir er núna lagðir á stað út í björkina að setja upp úrslitin og mér heyrist á þeim að þeir svona, já, þetta er bara virtu sattir sko, en þá skrúar væntanlega aðeins upp erfiðleikastigið fyrir úrslitin, af því þá Einmitt. er þessi sterkastu klírar. Akkurat. En það er náttúrulega þá, þú veist, voða mikil áskorun, voða mikil challenge að setja upp leiðir Það er fyrir mjög- svona mót. Það er mjög erfitt, sko. Og ekkert alltaf sem að það er hitta svona í mark eins og í dag. Nei, en þetta er bara mjög vel gert hjá teiminu og sérstaklega svona mót þar sem eru svona margir flokkar, þetta er löng vika hjá leiðasmiðum þannig að það þreyta fyrir líka að segja til sín og þá er rosalega mikilvægt að leiðasmiðir kunni að meta sjálfa sig og ákveða, ég er þreyttur, þau geta þetta en þetta er alltaf bara ágiskun. Svo náttúrulega nokkuð infamous hérna fyrir 2 árum, þá heldum við Rikka var haldið í Laugardalshöllinni Já, og þá var ég líka að lýsa, þá var ég að lýsa með Lóu, já, en þá kom það nefnilega fyrir sko að í stelpuumferðinni voru alltaf erfiðar leiðir og Já. það var bara voða erfitt að horfa á það. já, sko við erum búin að tala mikið um það og það voru til dæmis hreyfingar sem ég var að gera eftir alla leiðasmiði ekki Já. og ég var að hugsa bara, ég hefði kannski bara að keppa sjálf, Já, ekki verið að einmitt. halda mótið. Nei, ég hefði ekkert staðið mig eitthvað betur um það, sko. Nei. En þetta er bara ágiskun og þarna var líka, við lendum í á því móti að leiðasmiður sem ætlaði að koma til okkar utanfrá, hann forfallaðist. Þannig að Alveg það rétt. fækkaði í leiðasmiðahópnum. Þetta var mjög mikil áskorun líka fyrir okkur, þannig að við vorum bara hérna heima eins og núna, þá erum við með Artur sem er bara algjör meistari, bara pró. En þarna mistum við það að fá svona sterkan klífara inn til okkar sem er með mikla reynslu af keppnisleiðasamfélagsingu. Akkúrat. Þannig að það líka skapaði áskorun. Já. Og svo skilst mér líka, er ekki rétt skiljað mér þegar það hafa verið sko svona breyta og svona laga, svona tweaka leiðirnar fram á bara síðustu stundu sem kannski olli smá erfiðleikum. Já, Var kannski og aðeins þetta var í rauninni að því við vorum í Laugardalshöllinni, þeir settu mjög þrönga tímaskorður á okkur og við þurftum í rauninni að smá væla út úr þeim að fá meiri tíma, þannig að leiðasmiðin þurfti að gerast rosalega hratt, Já. hraðar heldur en venjulega. En kallaumferðin þá hefnaðist ansi vel, ég man vel eftir því. Já, það hefnaðist nokkuð vel sko, en þetta var erfiðar aðstæður sko, en umgjörn á því móti var rosalega flott, við vorum mjög ánægð með það, en það voru Það er umgengni. umgjörðin, bara veist, Umgjörðin. þetta leit út, það var rosalega flott að koma inn í höllina Já, og sjá algjörlega. keppnisvækinn þar sko. Það var flottasta klíðamót á Íslandi. Já, Punktur. en við förum ekki aftur í höllina, Nei. þetta var líka mjög kostnaðarsamt, en það er bara En heyrðu, nú verðum við í Björkinni Já. sem er svona álíka flott. Það er alltaf Sami veggur. Sami veggur, nákvæmlega. já. Flottasti keppnisveggurinn sem við höfum á Íslandi. Já, Mikil, hvað mann segir bara, update frá gamla salnum í Ármúla 23. heldur betur og við erum mjög spennt og það er líka gaman að það sé svona samvinnuverkefni milli Bjarkarinnar og Klíðarfélags Já, Reykjavíkur. algjörlega. En Herðu, Laufey, við veistu erum hvað alveg ég... hægt að lýsa hérna. En Laufey, veistu hvað ég vil sjá í framtíðinni? Hvað? Ég vil sjá línuklifur koma á Reykjavíkurleiðina. Við viljum það líka, já og nei. Þá kannski þegar þú ert komin að vinna fyrir okkur, búin að stækka starfsmannateymið, þá kannski höfum við bolmagn í það, Já. en við getum ekki tekið stærra mót þetta. Það er en Erna, hún er komin í síðustu leiðina. Mér síðust hún var brosandi þarna, sátt eða kátt allavega. Hún var ekki að byrja með 4 punda starti. Já, Já, ok. glæsileg. Þetta var... Ok, hún var sátt með Þú þetta. lofaði góðu, Já. lofaði góðu. Það er eins og að þú þurfti að gera eitthvað með vinstri hendinu. Var það með hægri hendina, virtist það var lent vel á gripinu. Já. Það vantaði kannski að svona grípa á móti í annað byrjunargripið eða matsa. Já, en þetta er svona, ég held þetta að hún er að gera hoppi. Já, auðvitað, eins og ég ætla að fara að segja. Svona hopphreyfingar eru oft svona lærðar hreyfingar. Þú þarft nokkrar tilraunir og verður alltaf betri og betri. Algjörlega, þetta er bara vöðvaminni. Já. Glæsilegt.
En já, að úrslitunum sem verða á morgun, sko, þau verða í Björkinni og þau erum ekki með YouTube-útsendingu en við verðum í beinni á Sýn, Ísland Sport, eða Sport Ísland, sem því miður í lokaðri dagskrá. Þannig að fólk sem ekki með áskrift á Sýn, það þarf að næla sér miða og mæta í Björkina. Og við erum endilega að hvetja ykkur sem að fylgjast með þessu að mæta. Þetta flottasti viðburinn hjá okkur og við þiggjum allan þann stuðning sem við getum, sko, keppendurnir líka, sko. Þetta er stórt mót fyrir þau. Herru, eigum við kannski að fara yfir stíginn eins og það líta út núna. Sko, það er ekki búið að staðfesta núna hverjir komast áfram. Nei, við bíðum eftir staðfestingu frá yfirdómara. En við erum komið með, sko, 5 sem eru nokkuð garanteraðar í úrslit. Það er þá Lukka Mörk frá Íslandi, Klara frá Danmörku, Agnes frá Íslandi, Maja frá Pólandi og Jenny líka frá Íslandi. Þá erum við komið 5, það eru 8 sem komast í úrslit, þannig að það eru 3 aðrir. Já, það er svona, einmitt, hvaða keppendur eru það? Mér sýnist að vera nokkuð opið, sko. Það er, og mögulega þessi 3 pláss geta líka svolítið komið bara, það getur verið að fjöldi tilrauna, skeri bara úr þar. Hvaðan verður líka? Það lítur út fyrir að Rósa Arnold frá Finnlandi komist líklega í úrslit. Já. Mögulega Dagbjört sem að vann 17 ára í gær undir 17 ára flokk. Vá! Og svo lítur þetta líka vel út hjá Sigrúnu, hún er með 3 toppa og 2 bónusa, mér finnst hún líklegt að hún komist. Já, þannig það er svona mín ágískun, mín spá að verði úrslitin, þó að þessi eru ekki staðfest. Nei, ég hitti Sigrúnu, einmitt, hún var mjög kátt, sko. Já, Sigrún Valgerðar dóttir, það eru 2 Sigrúnir. Já, hún var mjög kátt, sko. Það var, hún mjög ánægð með þetta, alla liðið þetta. Já, við bara hengrum eftir. Erna er eitthvað að teipa sig, teipa putta. Það gæti verið. Eða bara hvíla sig aðeins fyrir síðustu tilraun. Það er möguleiki. Já, líklega. Mínútu eftir hjá henni. Já, og við sjáum ekkert í Ernu hana. Hún var vist eitthvað að teipa. Ég sé hérna að það er líka þjálfari hérna í horninu, sérstæðs á hausinn, þannig að hún er komin eftir. Það er núna auðvitað í miðuna. Komið með teipaputta. Nálægt þessu. Þetta er alveg lið sem hún gæti klárað, sko, en það er spurning hvort hún nái á tímanum sem hún eftir. Hún hefur alltaf getur hann til þess, en klukkan tikkar niður. Dammit. Jæja, þá er það búið í kvennaumferðin. Við þurfum að bíða eftir að fá staðfest úrslit frá yfirdómara. Ég held að það sé þjálfari mættur að þurrka blóð af gripinu, það er möguleiki. Leiðilegt þegar það gerist, en herðu, þarna er Guðmundur Freyr mættur í leið nr. 1 í karlaumferðinni, þannig að við erum komin yfir í karlaumferðina. Yes. Herðu, mér finnst þetta mjög skemmtilega næst í miðja. Já, heyrðu, þetta er svona 2 grip sem eru svona skrúið saman. Það er svona dual texture grip yfir eitthvað annað. Einmitt, glært grip með engu gripi sem er búið að skrúa yfir grip sem er með gripi, þannig að þú heldur við fyrstu sín kannski að þú getur haldið í það. Og hann náði þannig að halda í það, bara þetta leit vel út, sko. Miðja komin í að mynda í fyrstu tilraun. En svo kannski vil ég benda það líka að gripið sem að myndi var á leiðinni er blokkað.
Já. sem að þú veist, þetta nú þegar til að byrja með eitthvað rosalega gott grip en það er eiginlega bara búið að gera enn verra. Þannig að líka góði parturinn af því gripi er blokkaður, þannig að það er svona örlítil hola sem kemur þarna inn í en hún er, hún er ekki í boði, ekki í dag. En ég var kannski svolítið að tala um keppnina því að sko Guðmundur Arnarsson var klifrari ársins í fyrra og ekki bara í fyrra, hefur verið að rugla Síðustu 4 ár held ég. Síðustu 4 ár. Já, hann er sérst hjá klífusambandinu þannig að hann er búinn að keppa mikið erlendis og standi sér vel þar. Já. Og hann er auðvitað ekki, það er svolítið sér að vann Íslandsmeistaratitil en hann er samt svona búinn að vera consistently rosalega góður. Já, og hann er sá Íslendingur sem hefur hvað oftast verið Íslandsmeistari í klifri. Já. Hann á alveg það skilið að hafa verið klifrari ársins mörg ár í röð fyrst mér. En nú er náttúrulega, sko, hópurinn af sterkum klifrurum búinn að vaxa rosa mikið og meiri segja í fyrra það var svona smá umdeilt að hann hafi verið þarna klifrari ársins þar sem að Greipur sem að vann Reykjavíkurlaugina í fyrra vann líka Norðurlandamót í fyrsta sinn bara held ég ever. En það var í ungmennaflokki. Það var í ungmennaflokki, vissulega. Það er það sem að kannski skilar ekki. Það er ekki nóg sko, þannig að þegar verið að skoða þetta það vissulega ef það eru einhverjum stóri titlar en það fari eftir skilgreiningum frá ISI, það eru flokkar fyrir mót og A, B og C mót og ungmenna Norðurlanda meistaramót eru í C-flokki. Þannig að Mundi var með í rauninni betri árangur í þessum A og B mótum sem eru það sem þau sem eru skoðuð fyrir þessa titla. Það sem skilaði inn í titla. Einmitt, og bara það sem er skoðað þegar verið að velja í þessa titla. Þannig að frábær árangur hjá Greipi en ekki í fullorðinsflokki. Þannig að ég veit að hefði verið Evrópu eða heimsmeistaratitill í ungmennaflokki þá hefði það verið tekið til greina, sérst B-flokkur, en ekki C. Þannig að ég veit að fólk þetta eru mikla stúdíur á bakvið þetta sko. Já. Þetta er rosa nördalegt hvernig er valið, þú þarft að svolítið kafa djúpt til þess að vera með þetta allt En það í eru bara rauninni ákveðnar kröfur. Það eru ákveðnar kröfur og það er gefið út af Íþrótta- og Ólympíusambandinu. Ekki bara eitthvað svona tilfinning sem segir til. Nei. Mér finnst það Mundi á að vera Nei, það er ekki svoleiðis. Ekki svo gott. Ekki svo gott. En það var samt einmitt sko umræða en svo er niðurstaðan bara þetta að þetta sé flokkun. Við verðum að fylgja í þessi flokkunni. Það sjálfsögðu. Það er bara þannig. En núna samt er Greipur að fara að keppa í fullorðinsflokki á Evrópuleveli, þannig að kannski Hver veit, kannski verður hann kannski verður Mundi ekki klifrari ársins næsta fyrir 2026. En ég er samt full að trúa honum. Hann er ótrúlega flottur og svona hann er svo góður klifrari. Hann er rosa góður klifrari. Hann er klár, hann er bara góður í því að keppa. Sjá hvort hann komist að halda, þarna ætla hann að grípa með hægri hendinni í voljúmið sem að miðjugripið er á, sem að er svolítið klókt. Ég held að sé ekki grip þar, þannig að hann ætlaði bara að nota viðnámið á voljúminum. Hann tók ekki síðustu eina tilraun við börn, það var ekki nýr. Jæja, þá er það Birkir Axels. Hann hefur ekki mikið verið á keppnissinni, en það er gaman að sjá, sko, mér finnst alveg gaman að þessu móti, hvað er fjölbreyttur hópur að skrá sig og taka þátt. Algjörlega, við erum nokkra nýja í þessari keppni núna í dag. Og ég líka svona, ég veit að það er bara, fólk með mismunandi keppnismarkmið. Sumir eru til að keppa þetta að vinna fyrsta sætið, sumir eru svona bara prófa sig áfram. Hafa gaman, prófa flotta leiðir. Það er svona, bara spreyta sig í þessu umhverfi. Ég held að Birkir sé að norðan, ekki satt? Ég er bara ekki viss.
held það. Já, ég sé hann alveg fullt klifra en ég hef nefnilega ekki spjallað við hann. Nú erum við Laufey náttúrulega bæði mjög mikið í klifurhúsinu og ég get alveg sagt að ég hef séð Birki mjög oft í salnum. Heldur, já, algjörlega, hann er Duglegur að mæta, duglegur að æfa. Já, og hann virðist þegar smá, það er þessi byrjun, ég veit ekki hvort það fóði lögulegt start. Þetta er smá erfið byrjun af því að það er að snerta þarna fótavoljúm sem að er samt ekki þetta að nota, það er bara að snerta það og það er smá kjarnastyrk til að bæði halda í byrjunargripið sem heldur ekki gott og að koma fótunum í rétta stöðu þannig að ná að snerta. Já, spurning hvernig kallaflokkurinn fer sko. Já. Já, eins og það er fjölbreytt flóra þar. Við erum einmitt með frá því að eitthvað svona keppendur eins og Birkir sem eru bara spreyta sig áfram, prófa og upp í Norðurlandameistara. Þetta er mjög breytt fíld. Það gerir líka smá erfitt fyrir leiðarsmiði að setja upp leiðir. Algjörlega. Ef þú ert með 5 leiðir og með rosalega breiðan hóp en þarft að ná í rauninni að splitta hópnum eins og við segjum. Akkurat, hann Alex sem var einn af leiðarsmiðunum núna, hann labbaði með mér áðan og skoðaði allar leiðirnar og sagði mér hver pælingin var á bakvið flestar. Já. Hann tók mitt fram að, þú veist, á eftir kemur til dæmis ein leið með bleikum gripum. Já. Og þess að gæti verið að bara sumir muni bara ekki ná að establísa, muni ekki ná að fara á stað, en bara þannig því miður. Já. Og þetta er svona... Er það í dag? Já, og þetta er... Akkurat, og þetta er svona misjafnt eftir hvernig undankeppnisformat er notað á mótum, hversu aðgengilegt það getur orðið. Við höfum undanfarin ár líka notað format þar sem eru 30 leiðir og fólk getur svona svo kallað scramble-format og þá er aðeins aðgengilegra. Við erum bara með rosalega þröngan húsakost, þannig að það er rosalega erfitt að setja upp svoleiðis umferðir. Algjörlega. Þannig að það var ákveðið núna að setja þetta upp svona hérna og hafa 5 umferðir, 5 leiðir í umferðinni. Nú ætlum við Ágústa að skipta í smá. Sæl aftur. Endurnærð. Kaffi og kefír. Herðu, hver er að klifra? Herðu, núna er hann Birkir Axels mættur og við Stebbi erum búin að tala um að hann er svona regular í klifurhúsinu og hefur ekkert mikið verið í keppnisseðinni. Og hann er annar klifur hérna og hann á erfitt með að establisa sig í byrjunna. Já, þetta er strempin leið sko og þetta er eiginlega bara powerpropi. Einmitt, og Mundi náði miðju. En þetta, það er búist við miklu af strákunum og öllum hér. Já, og við vorum líka að tala um það Stebbi, sko, þetta er rosalega breytt fíld. Við erum frá svona flottum áhugakljórum eins og Birki upp í Norðurlandameistara. Já, sem að er gaman sko, það hafa oft verið bara svona mjög þéttur hópur. Já. Að bara svona, það er erfitt að mynda aðgreiningu í flokknum. Já. Þannig að það er gaman að sjá marga taka þátt. Akkurat, og líka að tala um sko að með 5 leiðum að það var erfitt að setja upp aðgengilega leiðir fyrir svona breiðan flokk. Algjörlega. Eru þið búin að tala um þessa djóngmiðju? Já. Þetta er góður brandari. Ég allavega sá ekki að Mundi ætti erfitt með að halda í þetta grip. Nei. Það er frekar að þegar þú ferð reyna að komast í næsta grip, að þá verður þetta erfitt. Já. Ég er bara að tala um að þessi grip inn í gripinu. Það má alveg setja þetta glæra grip í leið, en af hverju er grip inn í gripinu? Þetta er ég held að þetta sé bara smá brandari, kannski var komið söfngalsi eða eitthvað, ég veit það ekki sko. Eitthvað í gangi sko. Já, maður hefur séð alveg ýmislegt inn í þessum glæru gripum á mótum hér og þar heiminn. Algjörlega, en ég hef ekki séð þetta áður. Er það ekki? Nei. Og ég hef líka séð... Ég hef bara séð eitthvað svona lukkutröll eða eitthvað. Ok, ég hef líka séð sko, þetta er nú, þessi glæru gripur er sérst búin til að fyrirmynd þessara gripa sem er búin til í mörg ár. Og
Núna er Hilmir Jóhannsson. Heyrðu, nei, því miður. Það breytist smá, við vorum að fá fregnir að Hilmir er veikur, þannig að Úlfur Ögmunds er mættur. Ok. Ljómandi gott að vita það. Takk Leifi. Þetta var, það var bara núna þegar kvennaumferðin var að klárast. Ok. Það er, En Úlfur er semleiðis áhugakljúrari já, í svona kljúrusnöðum, maður sér hann kljúra. já, og hann er Mjög byrjað, sterkur. já, líka aðeins að þjálfa klifur. Já. Hann nær að staflýsa. Já, svo eru litli fætinir sem við svona rétt náðum að sjá. Þeir eru ekki góðir. Nei. Allavega ekki á þessu yfirhangi. Nei. Akkurat. Er myndi komin af stað Já, í leið það 2? er, tækniteymið er að vinna í því að gefa okkur skot af honum. Já, þetta er, ég skoðaði ekki þessa fætur. Þetta eru bara litlu, þú veist, hálfmánarnir, Ok. cheetah. Ok. Hljómar eins og myndi sig að gera eitthvað, en við erum ekki með það upp á vegg. Já. Með upp á... Afsækið þetta, það er verið að vinna í þessu. Ég held að myndi hafi toppað þarna. Toppur hjá mynda. Jæja. Já, proppinn sem að myndi var að klifra er sem sagt upp á skjánum vinstra megin, en hann er hægra megin inn ganginn. Erfitt sjónarhorn. Já, fjær myndavélinni. En þetta er svona forsaslapp í Já. rauninni. Þetta er örlítið yfirhangandi veggur. Já. Eða verður það þarna í kringum breykið í veggnum. Þannig að með þessum voljumum er þetta slapp. Já, akkurat. Og það er stundum svona þegar eru búin til svona slöpp að það voru aðeins auðveldara fyrir minni að komast í gegnum þig. Já, það er einfaldlega bara svona rúmfræðilega meira pláss fyrir þig. Akkurat. Ég já, mér finnst þetta að það er svo mikið mýta að það sé alltaf að það er auðveldara fyrir hávaxna að klifra. Það bara fer algjörlega eftir leiðinni. Einmitt, og það er algengara að það sé rétt í auðveldara klifri, en ekki er komin í þetta keppnisklifur á þessu leveli. Það er svona meðalhæðin á keppnisklifrara er alls ekki há. Ég held í kalla, hún er 1,70 eitthvað, og ekkert 1,70 mikið sko. Nei, örugglega bara eitthvað svona 1,71 eða eitthvað. Já, ég veit að mikið af þeim eru jafn hár og ég er 1,73. Já. Mér finnst mjög oft sjá það. Já. Engar afsagnir fyrir þig, Leifi. Nei, nákvæmlega, engar afsagnir fyrir mig, ég ætti að gera þetta allt saman. Nei. Úlfur er ennþá að skoða byrjunina. Hann er greinilega ansi sterkur, en að stíga og halda spennu á þessum lélegu gripum er bara ansi erfitt. Já. Algjörlega, og ég hugsa sko af því að 5 leiðir til að splitta hópnum og fá bestu klifurana í úrslitina. Þessi yfirhangsleið hafi verið svona kannski miður meira að sem eina af erfiðari leiðunum. Já. Ég er ekki viss um það, frekar ekki Nei, það er ekki regla að erfiðustu leiðirnar séu fyrstu leiðirnar. Nei. Og alls ekki regla heldur að mest yfirhangandi leiðirnar séu erfiðustu leiðirnar. Nei, eins og við sáum hjá stelpunum að margar þeirra krúsuðu þessa powerleið. Já. En það gæti líka myndi verið að, já, við sjáum bara hvað gerist. Ég talaði samt við einn af leiðasmiðunum áðan sem sagði mér að stelpuhópurinn er aðeins sterkari heldur en að þau gerðu ráð fyrir. Einmitt. Við vorum að fara yfir sko niðurstöðuna, við erum ekki alveg viss nákvæmlega hverja komst áfram, við getum giskað eins á þeim eftir að fá staðfest frá yfirdómara. Og
Birkir kominn í leið 2. Jú, það passar. Og Hlynur kominn í leið 1. Akkurat. Hann komst strax í gegnum það sem að Úlfur staldraði á. Já. Eða þar að segja hann náði að snerta næsta grip. Akkurat. Birkir aðeins að smá erfiðleikum með að byrja hana leiðina. Já. Kom sér stöðu á stöðu þar. Hún er ekki hlýni. Vá, svakalega er hann sterkur. Já. Næs. Það er ekki búið þarna greinilega. Vá. Ég... Úr U17 er sérst fyrsta árin í U19. Traditionally þá er hann slappkóngurinn. Já. En orðinn mjög sterkur greinilega. Einmitt, já. Fólk þekkir hann sem slappkónginn, slappkóng klifurhússins. Já. Á að stafnsa byrjunina. Já. Og þá þarf hann að komast upp á þessu kúlu. Já. Einmitt. Og mér skilst það sé hopp. Ok. En hann ætlar að gera þetta statískt. Já. Eða þú veist, hopp. Hopp, Þetta er já. svona uppstig. Einmitt, 1, 2 og. 1, 2 og. Já. Hlynur róar hjartað Já. í kameru. Þetta er eiginlega gott svona adrenalin kick að ná þessari svona fljótt. Já, alveg 100%. Já, Birkir. Já. Þetta er smá stragglarni í byrjun hjá honum. Já, þetta er í rauninni, ramminn er ekki mjög þægilegur, þú veist, það er ekkert grip á þessu byrjunargripi. Nei, þú ert bara að snerta það. Þetta er bara eitthvað svona no-tex klessa. Já. Og já, að svona pressa kassan inn í vegginn þegar hann slútir svona út er bara Einmitt. ansi erfitt, eins og við sjáum. Hann Já. rambar á barmið hans. Já. Og þarna kemur líka inn í svona, þú veist, Ökklaliðleiki. ökklaliðleiki, líka jafnvel mjaðmaliðleiki líka til þess að ná sér að hreyfa sig í þessari stöðu án þess að detta. Já. Já, og það er nú ekki augljóst en miðjugripi er hana fyrir ofan hann þegar hann er að koma sér fyrir í byrjun af stöðinni. Þetta er lítið grip, pínlítið, svona, Já, held í sér- rauninni, svo, já, kemur svo þetta er svona snakebite. já, snakebite, nákvæmlega. Já, kallað snakebite á ensku. Steppi er búin að vera lengur að reyna að þýða hluti. Já, Og þú veist, snákabit. snakebite, tveir puttar, Já. ein hóla fyrir hvort putta, Já. en ekki djúpt. Eða gæti líka verið nasir. Já, þetta lítur smá út eins og nasir. Trýni. Já. Birkir er eiginlega bara að færast fjær. Einmitt, það var komin þarna af stað áðan, en svo er tíminn að vera búinn að tekur eina tilraun í viðbót væntanlega. Já. Nær og dettur. Jæja. Jæja. Þá er Mundi komin í þriðju leiðina sína, Úlfur í númer 2 og Gunnar Guðlaugsson mætir í leið 1. Við fengið leið 3.
Þess missum við alltaf að mynda. Já, það er kannski bara skiptað á leið 3. Þú er alltaf komin eitthvað aðeins á stað og náði að, heyrðu, hann snertir þetta á miðjuna. Já. Gunnar nær að byrja. Og... Já, ok, þarna, ég er nú ekki alveg viss. Mér sýndist fóturinn á hann fara yfir svarta teipið sem má ekki. Aha. Já. Mundi komin upp á vegg. Komið með miðju, Mundi og Gunnar. Gunnar væri nú kallaður niður ef hann hefði ekki established þarna. Sjáum hvort þetta stendur. En hann allavega virtist toppa og var ekki kallaður niður. Nei, einmitt. Það var verið að pikka í mig. Ég þarf víst að vera að koma með mér. Það eru að koma á hreint úrslitin í kvennaflokknum. Spennandi. Þannig að við látum ekki vita eftir smá. Stefán er komin aftur. Velkomin. Hver er staðan núna? Þá er Mundi á slappinu. Ég heldur betur heyri það. Ég er náttúrulega á minningu sjálfur að vera í þessum sporum. Jeps. Slá aftur og aftur í vegginn. Ég man eftir þetta er einmitt akkurat á bak við leiðina sem að Mundi er að klifra núna. Já, það er bara búið að ganga ágætlega. Hlynur og Gunnar toppuðu fyrstu leiðina. Enginn nema Mundi komin áfram í nummer 2. Þú með eitthvað svona, hvað segir maður á íslensku, predictions. Ertu með eitthvað svona spá hvernig þetta mun fara í dag hjá strákunum? Það er náttúrulega margir sterkir. Heyrðu, Úlfur kominn áfram í Heyrðu, yes! leið 2. Já, við fengum að grípa í þetta lokagrip á leið 2 áður en að útsendingin byrjaði. Það er ágætt. Já. Ég vil segja bara nokkuð gott. Já. Einmitt. En maður þarf að hitta. Já. Ég veit ekki hvort ég myndi segja að það sé positíft, en það er bara svona flatt og þetta er, jú, það er alveg rétt sko. Ég myndi segja að það væri positíft. Kannski rétt. Um svona 2 gráður. Kannski svona 1-2 gráður. Positíft. Sem getur skipt öllu. Þegar við segjum positíft þá er náttúrulega að tala sko að við getum svona gripið svona onni gripið. Já. Það sé ekki bara flatt. Nei, hvað gerði hann þetta? Heyrðu! Djöfull finnst mér þetta cool beta. Litli. Þetta er svo sniðugt. Þetta svindlið. Þegar þetta er ekkert svindl, þetta er bara þetta er bara mjög sniðugt. Bara, já, mandúl hreyfing. Já, mér finnst þetta bara ljómandi gott. Ef að búið til íslenskt heiti við það núna. Er það ekki bara pressa? Pressa, það er svo leiðilegt. Heyrðu, vá hvað var nálagt. Já. What? Já, við þýttum hérna Snakebite gripið sem er í þessari leið. Snakebite, já. Það heitir Snakebite á Já. ensku. Við komum með Nasir. NASA gripið, það er ógeðslega skemmtilegt. Snakebite er líka rosa gott. Flott, það er mjög það er frumlegt. Snákabit, það virkar ekki alveg jafn vel á íslensku. Nöðrubit. Nöðrubit. Já, heyrðu. Koma Mundi. Já, Mundi væntanlega, nei! Ég veit að Mundi vill fá topp. Úlfur líka. Þetta er kraðlegt. Hversu hratt getur hann mantlað sig þannig upp? Ekki kannski á 20 sekundum. Damn. Svekkjandi. Það var að segja að hann er hættur. Það hafa ótrúlega hluti gerst en að toppa á síðustu 10 sekúndunum. Alveg satt. En miðja á Munda og sömuleiðis miðja á Úlf.
Þá er Ólafur Ragnarsson næstur að stíga af stokk. Heldur betur. Mér sýnist verið að græja einmitt. Já, flott. Sko, nú ætla ég að spá smá fyrir. Já, hvað með það? Óli, ef þetta sá Óli sem ég held að það sé, er algjör töframaður á slabbi. Já. Þannig slabbliðin hérna sem að myndi var að reyna, ég ætla að spá því fyrir að Óli muni toppa hana, en hann er núna farin á stað í fyrstu leiðinni. Ég held að hann muni eiga í smá vandræðum með þá leið. Já. Það er kannski ekki alveg hans styrkleiki, einhverjir, þú veist, svona stór ávöl, pinsgrip, miklu yfirhangi, rosa svona strembnar hreyfingar. Já, hann allavega allir sem eru búin að klifra hana eru búin að komast í fyrsta, þú veist, gripið eftir byrjunargripið strax. Þannig að Sjá, Birkir að leggja af stað í leið númer 3. Hlynur í leið 2. Þið fyrir mér hvort að þetta Mattul, hvort að leiðsmönnum hefur dottið í hug að þetta væri möguleiki. Mér finnst það mjög ólíklegt. En mér finnst það rosa skemmtilegt beta. Þetta er beta sem myndi að henta mér vel. Já, þessar skálar, svo við höldum áfram að tala gripinn, skálarnar á slappinu. Já, ok, hættum að tala það. Hlynur er kominn áfram. Já. Yes! Sko, Hlynur er náttúrulega, ef að segja hann sé besti slappklifari Íslands, eða Við má það? kölluðum hann slappkónginn áðan, þannig að Við kölluðum hann slappkónginn á hann slappkóngurinn. er búið að rjúfa þennan múr, sko. Búið að rjúfa þennan múr. Hann komaði út í kosmosin. Ok. Þannig þið ætti ekki líklegt að hann muni toppa leið nummer 3 líka. 100%. Já. Mér langar að segja að hann muni flassa það. Já. En já, Það skálarnar. kemur ekki á óvart. Já, komdu með það. Þær eru svo óþolandi af því þær neyða þig til þess að, þú veist, droppa hælunum svo mikið ef Já. þú vilt ná einhverju viðnámi. Ég hata þær. Ég líka. Já. Þær eru æði, skilurðu, vel hannað grip, Mér finnst þær ógeðslega fallegar. algjörlega. Það eru geðveikt Og þær falleg grip. neyða þig til þess að gera hreyfingar sem að þig kannski langar ekki til þess að gera. Nei. En djúvill er það pirrandi. En ég vil sé alveg svona, bara óhætt að segja að þessi svona leið nummer 3 reynir rosa mikið á fótatækni. 100%. Það er svona, ertu ekki sammála mér að þú ert í rauninni kannski að, þú ert að stíga með tánni eins og þú gerir vanlega þegar þú klifrar, stíga með stóru tánni, en þú ert samt líka svolítið mikið að smyrja á þessi grip af því að brúnin er svo lítil. Brúnin er svo lítil og gripið verður alltaf brattar og brattara. Já. Sem bara, já, neyðir þig til þess að klifra eins og leiðsmönnum vill það fyrir. Já. Það var verið að góla hérna yfir salinn að það er komin úrslit úr kvennaumferðinni. Við vonandi fáum við listan innan skamms og getum þulið það upp hér. Óli virðist vera hættur. Hefur ákveðið að spara orkuna fyrir Já. næstu 2 slappleiðir sem að munu eflaust henda honum mjög vel. Já, keppendur náttúrulega vita hvernig leiðirnar líta út, fá tíma til þess að skoða. Já, fá hérna, hvað heitir það á íslensku? Hvað heitir það á ensku? Observation. Observation, já.
Ég held að það sé bara kallað Skoðunartími, skoðunartími já. á íslensku. Þannig að já, Óli veit að það eru þarna leiðir sem henta honum betur heldur en þetta stóra yfirhang. Mundi kominn á sína 4. leið og á 1. leið kemur Kieran Paruccello, annar áhugaklifrari í klifrusinu. Og Úlfur er að leggja af stað í leið nr. 3. Hann náttúrulega stóð sig rosa vel í leið nr. 2, næst því með topp. Já. Mundi á. Vá, hvað Mundi á. Herri, ég er spenntur að fylgjast með Kieran. Kieran byrjaði að klifra fyrir svona, mér langar að segja, 1,5 ára síðan. Fáránlegum framförum Hann er á stuttum tíma. Hann er eins og Birkir, hann er að norðan, er í háskólan hérna í Reykjavík. HÍ. Já, búinn að vera rosa duglegur að klifra, er bara náðu sjúklega miklu fram. Er líka bara búinn að byggja upp mjög mikinn styrk. Gunnar er að Herri, hann er að vinna með þessa hakka mattur að ferð líka. leiðina ennþá meira heldur en Úlfur gerði. What? Herri, ég fíla þetta sko, ég hef gaman að svona sko. Ég er nokkuð viss að leiðarsmiðið sé ekki par ánægður með þetta, fyrir Einmitt. mig, ég er með ánægður með þetta. Já. Nú vil ég sjá hann toppa þetta. Já, þú sagði með að það var step up pælingin í nr. 2. Já, það var það sem var intended sko. Eins og Hlynur gerði það í rauninni. Nú þarf hann bara að hitta. Já. En gaman, það er gaman þegar að fólk hugsar. Já, ok. Greinilega góð staða þarna til þess að pústa. Koma svo myndi. Nei! Já. Gunnar heldur áfram að hakka leiðina og ætlar að reyna að klíra sig framhjá þessu hoppi. Sem að virðist bara vera hægt. What? What the hell? Æjæjæj. Djöfull er Gunnar að standa sig vel, Hann er bara að eitthvað standa flass, sig flass er ekki vel. fyrstu leiðina. Ég held það. Hann alltaf tók fyrstu leiðina Já. og svo bara eitthvað hakkar leið nr. 2 í drast, kom með topp. stemming. Vá, hvað ég er ánægður með þetta. Vel gert hjá Gunnari. Djöfull er þessi slabbleið ógeðsleg. Hún er Heinous. brútal. Ná svona, já, ég var smá hissa að myndi hafa ekki náð toppi í henni, en núna er ég bara impressed yfir því hvað hann komst langt. Já, algjörlega. Ég get líka alveg sagt að sko slabbi er, þú veist, auðvitað er Mundi góður í slabbi, hann er góður í öllu, en það er kannski ekki hans svona helsti styrkleiki. Nei. Já, Kieran er búinn að vera svolítið að ströggla, bara, Ég veistu hvað, Ágústa, ég kom bara smá FOMO að vera ekki að taka þátt sjálfur. Ég vildi að ég væri þarna, sko. já, hvað gerðist? Hvað gerðist? Ég er svo washed. Ef að línuklifur kemur á Reykjavíkuleikana, þá munið þið sjá mig. I will be there. Ég er bara að reyna að þýða washed. Þú ert skolaður upp. Ég skolaður Skolaður upp á ströndinni. Fallin stjarna.
Fallinn engill. Já, Úlfur allan að koma með miðju, sem ég held að sé vel gert í þessari leið. Hann lappar bara í burtu frá leiðinu. Þá er hérna að koma. Já, hver er það? Páló er að koma í fyrstu leiðina. Páló er fljúgandi engill. Páló, hann var Íslandsmeistari hitt í fyrra. Og í öðru sæti á Íslandsmeistaramótinu 2025. Ég held að hann flassi þessa leið. Já. Og gleymum því ekki að fylgjast með Hlyni. Ég var búin að segja að hann myndi flassa slapp. Einmitt. Nei, heyrðu. Þetta hann bara fipaðist. En ekki Páló. Ekki Páló. Nei! Eða Páló, kannski jinxuðum við að báða. Sko, Páló er náttúrulega bara algjör skepna. Hann er svo mikinn puttastig. Það er svakalegt að fylgjast með mannum. Það er brjálað. Ég var að klifra á Moon daginn, svo kemur Páló. Bara eitthvað svona, hvað segir maður? Heyrðu, já, fylgjumst aðeins með Hlyn. Haldi áfram með þessu sögu eftir. Damn! En já. Páló kemur upp á Moon. Já, Páló á Moon, hann var Múli heitinu, bara eitthvað svona casually að própa. Sko, og ég verð svo að taka það fram líka, 8A-própin var á gamla 2016 Moon-vegnu sem er svona þekktur í klífur samfélaginu fyrir að vera rosalega svona Hutta intense, ógeðslega erfiður. Já, það kemur mér ekkert á óvart, sko. Sterkur strákur. Sterkur strákur, já. Nú er Óli á Fossa slappinu út í enda. Annar slappkongur eins og við töluðum um áðan. Já. Ég held að hann muni ekki fara í einhver svona hakkleið eins og Nei, ég hugsa að hann Gunnar og Úlfur. Eins og leiðin er intended. En ég held að það að Hlynur sé að ströggla svo mikið á þessu slappi segir okkur hvað það er heimsli erfitt. En ok, hún verðist ganga frekar vel. Nice. Já. Já. Ljómandi. 3 toppar hjá henni. Ánægður með það. Páló farin aftur á stað eða að hvíla sig. Það var bara að hvíla sig greinilega. Veistu, mér líst bara. Ertu búin að velja þér uppáhaldslið? Það er náttúrulega einhver leið sem á eftir að koma, sko. Já, við skulum Ein leið. doka aðeins. En ég held samt leiðin sem á eftir að koma er þessi bleika hérna í enda. Það er ekki bara að vera uppáhaldsleiðin mín. Það er ekki að fara að vera uppáhaldsleiðin, ok. Nei, ég held að uppáhaldsleiðin mín sé slappið. Slappið, já. Ég er svolítið gaman af fyrstu leiðinni með þessu ógeðslega dual-texture grip, nei ekki no-texture gripi. Fyrirlít þessu grip. Er það? Mér finnst þetta svo cool. No way! Og sko setjast til þess að ná með Ég leiðinni. fíla þetta svo mikið, meira svona. Ég vona að Óli geti... Það klifur barnahúfið að setjast á Já. grip, sko. Nei! Það þarf einhvern veginn að stoppa sig. Hvernig andskotanum fór Gunnar að þessu? Bara ég vildi að ég hefði séð það, sko. Nei, Óli dættur. 1 mínúti eftir. Upset. Ég held að Pála myndi krúsa þessa leið. Sleipa svæðið. Birkir er mjög sterkur og hann er sprækur inni í klifrhúsi en þessar svona keppnisstíls leiðir eru bara annað býst. Algjörlega. Já, við getum alveg talað svolítið um það. Það er sko munurinn á keppnisleiðum, hefðbundnum old school klifurleiðum. Já. Það er kannski ekki alveg það sama. Mjög ólíkt sko.
kannski keppnisliðin töluðu svolítið þennan parkour-stíl. Já. Sem að í rauninni búin að þróast svolítið til þess að mynda aðgreiningu í keppnishópnum. Það þarf alltaf bara eftir því sem fólk verður sterkara og krefur þróast og fólk lærir inn á, þá þurfum við liðsmiðir alltaf að vera að setja upp ný og flóknari move sem að það er verið að keppa. Þannig að það er bæði af því að þetta er gott sjónvarp, það er gaman að horfa á fólk hoppa á milli grifa, en það snýst líka bara flækjustigið og droppanleikann. En svo það sem ég hugsa líka samt að þú veist, góð mótsumferð á að svona sýna allt skillsettið. Og það sem að þú veist, við höfum núna, við höfum slabb númer 3 sem er voða svona, hvað maður segja, delicate, fínlegt. Tæknilegt. Voða tæknilegt, frekar old school, gamaldags slabb. Svo erum við með leið númer 4 sem Úlfur er í núna, sem er svona voða svona nýmóðins. Rosa mikil svona stökk, rosa mikil parkourstíl. Við erum með fyrstu leiðina sem að voða svona nýmóðins gripum. Við erum með, þú veist, no-texture grip, en hún er samt svona að einhverju leyti voða gamaldags, að þetta er, þú veist, bara mjög hrár líkamsstyrkur. 100%. Nú er Ágúst Leiknisson Þannig já, mjög mikil breidd. Leiðinni. Þekkirðu Kauða? Nei, því miður. Það segir okkur að þetta sé líklega áhugaklifrari sem að er bara hér til þess að taka þátt og hafa gaman. Heyrðu, svei mér þá, jú, ég held að hann hefur verið að æfa held í ykkur úlingahópunum hérna í klifur, svona ef ég hef rétt fyrir mér. Ég fletti upp aldurshópnum hans, snöggvast. En nú er Mundi kominn í síðustu leiðina. Smá óhefnilegt að það sé beint sólarljós á byrjunargreipið sem að snýst allt viðnám. Einmitt, þetta er líka bara óhefnilegt fyrir útsendinguna. Já. En hei, þetta er smá gorgeous birta. Við kvörtum ekki. Nei. Gunnar er kominn áleiðis í slabbinu. Koma svo Gunnar. Já, hægt og rólega. Ágúst er 2008 módel og Gunnar. Vel gert hjá Gunnari. Mjög öruggur toppur. Þannig já, Gunnari gengur bara best hingað til. Mundi strögglar við að byrja þessa leið. Við skoðum hana áðan. Þetta er hæðileg byrjun. Greipið er á yfirhangi og greipið er ekki pósitíft. Og fótstigið sem hann er að reyna að stíga á er ekki með áferð. Já, ég myndi það ekki. Ég myndi ekki vilja klúra þetta. Hvað er það að tala um nú? Þessa hér. Já, sem að Mundi er í. Sem að Mundi er í. Ok, já. Nei, við bara heldur ekkert klúra þetta. Við minn góður. En það er Mundi ekki hrifinn. Þetta var leiðin sem Alex sagði um mig að það myndi vera nokkrir klúrarar sem muni bara ekki ná að establisa byrjunina. Yep. Þannig að þetta er líklega bara erfiðasti próbinn. Leiðilegt að sjá hvað Munda gengur ekki vel í þessu af því að hann er og hefur verið bara okkar besti keppnisklifrari. 100%. En við sýnir okkur líka bara aftur, þú veist hvað... Bara hópurinn er orðinn mjög sterkur. Ótrúlega sterkur, það er ekki hægt að keppa við á lengur sko. Það er svo góðir. Já. Já, mér fannst alveg svínslegt að hafa ekki, þú veist, establishing, þú veist, fót á táknum. Þeir eru báðir innan niðri. Já, ég skil, já. En svona er þetta. Já, maður gleymir svolítið að fylgjast með forsaða slabbinu sem er þarna fyrir miðju í efri röð núna af því að það er vissulega út í horni. En mér sýnist Kieran búinn að vera að reyna að gera intended beta en núna er hann allavega að reyna að... Nei? Ok. Ná sjá, hann er að vinna með þetta mantúlbita líka. Sko ég hef ógeðslega er það ekki eða? Hann er eitthvað svona að...
Kannski, ég veit það ekki. Ég held að hann væri að fara í það en síðan hætti hann við. Hvað ég væri til í að sjá miðju hjá Mynda. 20 sekúndur eftir. Hörru, hann á séns. Hann á séns. Ég vil sjá þetta sko. Og, já! Þetta er svona típisk leið sem að, þú veist, maður getur lært hana ef maður fær að gera hoppið nógu oft. En ef maður er ekki mikið í því að æfa sig í svona hoppum, þá getur það verið ansi snúið á 5 mínútum. Algjörlega. Ég held sé líka eins og með flestar af þessum leiðum, flestir geta klifrað flestar leiðir. 100%. En kúnstin er að geta gert þetta á 5 mínútum, hafa ekkert endilega æft hreyfinguna, sérstaklega fyrirfram, fá litla hvíld. Þá er annar kóngur á leiðinni, það er Garðar Logi Björnsson. Hann er hérna líka með öflugri klifurunum. Og ég er hægt að segja að hann sé bara að einhver sé að fara að passa eða þetta, ég ætla bara ekki að jinxa neitt. En Garðar var sem sagt í 3. sæti á Íslandsmeistaramótinu í fyrra. Og er bara ótrúlega sterkur. Að sjálfsögðu. Krúsar þetta, sem Hlynur gerir líka. Já, einmitt. Statískt. Já, nú er Óli á slappinu. Það er burstað af áfergju. Klikkað, krossa í gegn. Það er alveg galið að krossa í gegn og halda því. No way! Ranna vel gert! Wow! Yes! Ég er svo ánægður með líka hvað hann fagnar sko. Hann ánægður með hvað hann er ánægður. Hann líka sko lappaði upp að slappinu skælbrosandi. Yes! Djöð, klokkaði ég þetta sko. Og það er enginn að fara að gefa þér verðlaun fyrir að segja að Óli sé að fara að klifra slappið. Ok. Jæja, uppáhaldsleið. Ekki bleika. Ekki bleika, ég er sammála. Nei, mér finnst slappið geggjað. Þetta er bara delicate, erfitt, tricky. Já, slapp nummer 3. Svona svolítið meira gamaldags heldur en hinnar. Já. En ég er fan af gamaldags. Já, ég er enda með þess að leið nummer 1. Það er bara svona pure strength. Já. Glært, hún er líka flott. No texture grip. En þetta grip sokkar. Já. Sko, mér er svo gaman með þetta grip líka. Fyrir þá sem hafa ekki prófað það. Að gera úthald á þessu gripi. Þú ert að klifra eitthvað langa leið á einhverju spreyvegg, svo grípur ég eitthvað svona glært grip og þó það er geðvægt gott, það er geðvægt djúpt, bara allt í einu það er bara að spenna allt. Þá er þið bara allt svo erfitt. Þau eru alveg sniðug og þau bjóða upp á ýmislegt í leiðarsmíði en bara gefa mér klíu. Gefa þér klíu, já. Mér finnst það gaman sko, þegar við vorum alltaf með þessi
grip og það var alltaf eitthvað svona lukkutröll eða eitthvað búbú eða eitthvað inn í þeim. Ég var til í það á mótinu, sko, ekki bara einhverju svona flippi á æfingu. Já, það er náttúrulega flipp í gangi af því að gripið sem er mótið að gripinu er inni í gripinu. Já, það vissulega er smá flipp, sko. Það er svolítið flipp. Ég var til meira flipp. Maður veit að það er áferð inni í því, skilurðu. Það er bara plasthula yfir. Já. Óþolandi. Já. Það er reyndar alveg smá skemmtilegt flipp. Ég vildi búbúinn samt. Já, maður hefur séð ýmsar útgáfur af einhverju sprelli með þessi grip á samfélagsmiðlum. Já. Birkir er eiginlega bara að pússa fyrir næsta klifrana. Já, hann er bara að pússa fyrir næsta klifrana. Nei, hann þarf að reyna einu svona. Það tíðkast samt. Það er eitthvað svona íþróttamannsleg hegðun sem að klifrar að gera stundum. Að ef að þeir sjá fram á að þeir séu ekki að fara að klifra probban, þá bara pússa þeir geðvægt vel. Ég hef séð þetta gert. Bara fyrir næsta... Bara fyrir næsta klifrana. Shit. Mér finnst það smá cute. Það er ógeðslega krúttlegt. Ég líka að fíla hvað oft svona klifrar standa saman, sko. Já. Það er ekki bara eitthvað svona, ég ætla að vinna, ég ætla að gera þetta erfitt og leiðilegt fyrir næsta keppanda. Þú veist, nei, mér finnst einhvern veginn stemningin svo oft líka í einangruninni er oftast bara góð. Fólk er að halda með öðrum og ég held að sé líka að allir sammála því, það græða allir meira á því að þú deilir þínum hugmyndum hvernig er best að klifra leiðirnar. Af því þá færðu hugmyndir frá öðrum og það hagnast bara á því. Það er enginn eitthvað svona sem ætlar að, þú veist, ekki að segja hvernig maður heldur að maður klifri leiðina eða eitthvað svoleiðis. Sólon er hérna kominn vel á veg í fyrstu leiðinni. Gríðarlega sterkur strákur, hann Sólon. Gerir þetta bara hægt og rólega, óþarf að flýta sér. Ekkert mál. Ekkert mál. Sko, Sólon, hann er 05 módel, það hefur verið að klifra voða lengi, eins og Ágúst segir, voða sterkur. Hann fór til Spánar núna nýverið, klifraði sína fyrstu 8A+ og sína fyrstu B í línuklifri. Og fórum út með þær væntingar að hann var ekki viss hann myndi klifra 8A. Þannig, annað. Það er ansi gott. Það er ansi gott. Hann er vinnuhestur. Já. Gunnar er búinn að vera alveg grátlega nálægt því að klára það. Forsaða sloppið í svona 3 skipti. Ok, sjáum hvað hann gerir núna. Já! Já, nú er hann með þetta. Nei! Nei, ha? Málið er, hann er búinn að gera þetta 3 sinnum. Já, ég veit ekki, ég er bara búinn að vera... Þú er búinn að bladra Sólon. Ég er bara að gleysa Sólon. Nei. Ég vona að þessi keppendur horfi á þessa útsendingu eftir og það er svo gaman að tala þetta fólk, sko. Já. Nú vil ég sjá hann gera þetta. Og ég ætla að fylgjast líka með Kýran hérna í slafleiðinni. Sko, mundi náttúrulega gera þetta statískt. Nei! Ég veit hans. Það er svo mikið heartbreaker að fylgjast með síðustu leiðinni, bleiku leiðinni. Það er allt bara eitthvað svona, þú veist, geta ekki established byrjunina. Já, það er alveg, já, vel gert að halda þessu. Já, það er, já, heartbreaking. Sem og þessi toppur sem að Gunnar er ekki ná að halda. Hvort finnst þér verra sem keppandi, þetta eða Gunnar að detta úr? Að establisa ekki eða klifra leiðina aftur og aftur nánast til enda. Mér finnst verra að establisa ekki, Já, ég er samanlegaður. Það er svo niðurbrjótandi, maður það, oh my god, ég er ömurleg. Já. Og svo kemur einhver sterkur klifrar á eftir manni og maður heyrir fagnaðarlætin, maður sér þetta í svona hlíðarsjóninni og maður er eitthvað, oh my god. Málið er svona bara að, þú veist, þetta er Hanna. Nei! Ég veit að Gunnar er brjálaður. Ekki það að hann er alltaf í
í frekar ljúfu skapi, en... Já, hann er voða svona stóískur, sko. En já, þú veist, þetta að geta ekki established, þú veist, þetta er bara by design. Þú veist, þetta er til þess að aðskilja hópinn, þess að það er satt upp. Það er bara svona svo leiðilegt ef aðskilningin fer fram í, þú veist, fyrsta gripinu. Já. Þú veist, það er svo ömurlegt TV. Já, en það er líka bara miðjan grip nr. 2, sko. En svo er það náttúrulega líka staðreynd að, þú veist, undankeppnin er aldrei að fara að vera jafn spennandi og áhörandavæn eins og úrslitin á morgun. Það er alveg rétt, sko. Undankeppnin er alltaf eiginlega, hún er í rauninni bara alltaf miklu erfiðari. Hún er alltaf bara brútal og gerð til þess að mynda hópinn sem kemst í úrslit. Við Ágústa erum sko með erfiði vinnuna. Yes! Oh my god! Glæsilegt að ná þessu hjá Gunnari. Djöfull, þetta er flott í rand hjá honum. Já, þetta er ótrúlega. 4 toppar. Hann er með fórustuna. Hann er með fórustuna. Það er klikkað. Það er crazy. Mér finnst það að vera smá underdog. Ég var ekki búast við þessu, en... Já, hann er búinn að vera svo sterkur. Hann er sterkur. Hann er smá svo sólun, hann er vinnuhestur. Já, það er svo auðvelt að morgun. Laufey og Garpur mæta, þeir hafa svo mikið að tala um. Við geta að tala um undankeppnina, hvernig öllum gekk í undankeppninni. Við Ágústa erum hérna doing the hard work, sko. 100%. Það er líka bara eitthvað svona sjóproppar í úrslitarandanum. Bara eitthvað svona gaman að horfa í sjónvarpi. Nákvæmlega. Við erum hérna að vinna með eitthvað og hann dettur aftur í fyrstu hreyfingunni. Hann næri ekki að setja fótinn á fyrsta gripið. Akkurát. Heyrðu, núna er Sævar kominn í fyrstu liðina. Hann er að reyna að setja í hælkrók. Sævar er mjög ungur. Já. Sjungur, veit ég ekki, en hann er mjög ungur. Garðar er kominn vel á veg í forsaða slappinu. Hann ætlar að brjóta betað eins og margir hafa gert í þessari leið. Og hann toppar, nei, jú, toppar. Flott hjá Garðari. Sævar er 2011 módel. Hann var að keppa á U17 í gær. Það hafi verið í öðru sæti, eða þriðja. Pálo smokrar sér upp slappið. Já, þá er Daniel næstur. Hann sem sagt, hann vann mótið í gær. Örugur toppur hjá Pálo. Hlynur er að glíma við það sem að allir hafa glímt við hingað til, sem er að reyna að byrja síðustu leiðina. Oh my god, hvað var það? Óli? Það var Óli held ég að sparka í voljum. Vá. Ég veit ekki hvort þið heyrðuð skellinn í útsendingunni. Vá, hvað hann er svo drólegur. Ég held að hann hefði bara, ég veit ekki, tábrotnaði eða eitthvað. Já, það er augljós frustration í gangi í þessari bleikuleið. Mjög skiljanlega. Já, Sævar er ekki bara ungur, hann byrjaði hann líka að klifra fyrir ekkert all lengur síðan. Nei, akkurát. Var alveg svona, mjög margir koma upp í gegnum ungmennastarfið
klifrhúsinu byrja kannski bara að klifra þegar þeir eru 5-6 ára eða eitthvað. En hann byrjaði bara fyrir 2 mánuðum síðan eða eitthvað. Hefur þú verið að þjálfa hann, Ágústa? Bara eitthvað svona í aflýsingum og eitthvað. Hann er bara mjög peppaður bara frá fyrsta degi. Sævar í rauninni hafi ekki styrkinn í þessa hreyfingu, þannig að það er í rauninni bara mjög sniðugt hjá honum að reyna að veðja á hælkrókinn. Algjörlega. En svo kannski komið líka tími á bara að setja þessa leið í pásu, spara orkuna. Óli er hættur. Já. Maður sjá hvaða leið er Sólon að fara inn núna. Hún fara inn nummið 2. Yes. Ég er forvitin hvernig hún gengur í þessu. Hann náttúrulega krúsaði fyrstu leiðina. Spurning hvað gerist núna. Svo er Daniel, er það ekki, að fara á stað í fyrstu leiðina núna. Já, og Hlynur er búinn. Hlynur er búinn. Heyrðu, og Gunnar er að fara á stað í síðustu leiðina. Þetta er það sem ég vil sjá. Ég vil sjá. Daniel sterkur maður. Hann er monster. Ég hef aðra svona sögu eitthvað að vera á Moon, svo kemur Daniel, hann er svona 14 ára. Hvað er hann? Er hann orðinn 15 ára eða? Ég held að hann sé ennþá 14 ára. Já, hann er alveg fáránlega ungur. Já. Og ég er eitthvað svona Moon og svo fer hann bara eitthvað, hann er bara eitthvað svona að reyna bara eitthvað að vera VAF 10, VAF 11, nei VAF 11 og bara svona næstu því að ná henni. Hæ? Hann er rísandi stjarna. Já, 100%. Það er mjög gaman að fylgjast með honum komandi árum, sko. Margir af þessum yngri strákum eru í rauninni bara í smá svona lærdómsklifri núna, að bara fá að vera í opna flokkinum og bara svona finna fyrir því. Fá reynsluna. Já. Gunnar gerði hreyfingu í bleikuleiðinni. Ég sá ekki alveg hvernig hann komst þangað, en hann var að fara upp í miðjuna. Vá. Það er meira heldur en allir aðrir geta sagt. Já. Mjög vel gert. Já, núna er Sólon að ströggla við að establisa byrjun í forstaðarslappinu. Enda kannski svona delicate mobility ekki endilega hans styrkleiki. Sko Sólon er liðugri en maður myndi eiginlega giska á, sko. En það er komið á stað núna. En þetta er ekki hans styrkleiki, sko. Nei. Það er að segja ef hann fattar ekki maklið. Það er hans styrkleiki. Það er hans styrkleiki. Heyrðu! Veitu, hæ? Hann komst í miðju. Tjóðið, þetta er erfið leið, maður. Heyrðu, Sólon er komin upp á stóru kúluna. Það er alltaf að gerast. Daniel er komin í no-text-grunni. Heyrðu, já, komin bónus þá. Hann ætlar að slappa því. No way. Það er svo brjálað, sko. Það er crazy. Já. Það er heldur bjartsýnt, sko. Já, Sólon fer í sama pakka og flestir eru búin að vera að gera. Að gera þetta statískt
Já, heyrðu. Já. Og Nice, Sólon er komin toppur með hjá topp. Sóloni. Hann er búinn að doppa 2 leiðir. Toppar hjá Sóloni. Læsilegt. Nú leggur Gunnar af stað, nú þeir fylgjast með Gunnari. Ég vil sjá hvað hann er að gera þarna. Já, ok. Ég setur upp hæl, sínst mér. Heyrðu, Gunnar aftur komið með bónus. Guð minn góður. Já, Miðju. miðju. Já, þetta eru ekki góð grip sem að eru á þessu Nei, vægast volume sagt. sem að neyðir þau til þess að vera meira yfirhangandi heldur en að veggurinn gerir. Leiðasmiður eru svona illmenni. Já. Hér hann er búinn að vera að fleygja sér. Já. Það vantar smá eitthvað svona Intention kannski, en hann er Intention, að eitthvað smá fleygja delikat. sér, sko. Hann er ekkert að grínast. Nei, en hann er með bakgrunn í 5 leikum, hann var í áhalda 5 það leikum make sko, sense. áður en hann fór að klifra. Það hlaut að vera. Sem líka útskýrir hvers hann varð svona góður svona hratt, þú veist, hann kann að æfa, hann kann að hreyfa sig, hefur ykkur svona, þú veist, hefur svo góðan grunn líka í að vera, hvað maður segja, consistent, Já. mæta, Staðfesta, ég veit það ekki alveg. já. Já, bara geggjað ránd hjá Gunnari. Hann er 4 toppa og Já, 1 miðju, klikkað. hann má vera ánægður með þetta. Pálónaði næstu því miðju í fyrstu tilraun. Ha? Hann bara eins og hætti Hann hefði við. getað haldið þessu, Já, hann ef hann- hefði lagt sér fram með það. Það er nákvæmlega. En þess að fyndi að fylgja ástæðunar Pálu og klirastundum, hann hefur svona effortless stíl. Já, algjörlega. Voða mikið. Og oft þegar hann dettur þá er þetta smá, lítur það út eins og hann hafi verið bara eitthvað þetta er ekki nógu gott, ég ætla bara að Ég ætla að hætta. gera þetta fallegar. Já, nákvæmlega. Núna er Birgir Óli í leið 1. Yes, Birgir, er hann ekki aldursforsetinn í dag? Mögulega. Örgulega. Kanns... Svona fyrsta valdi er ekki að klifra. Þá held ég að Birgir sé alltaf næstelstur. Já. Þessi leið ætti að henda honum en það er hann að krúsa. Einmitt. Já, ljómandi. Birgir toppar. Pánu dettur. Já, Birgir, ekki nóg með hann sé aldursforsetinn, heldur hann er líka pabbi. Já. Og ég ætla núna að kvóta það sem Lóa sagði í útsendingunni fyrir 2 árum. Hann er pabbi, en hann er sko ekki með dadbod. Nei. Við leggjum það nú ekki í vana okkar að vera eitthvað að kommenta á líkamann hjá keppendum, en við skulum leyfa þessu kommentarslæta. Já. Herri, þetta er bara, það var eitthvað, ég var með einhverja sýn sko, tengja þetta við eitthvað svona útsendingu fyrir 2 árum sko. Já. Páló er aftur komin í miðjuna. Garðar er komin áleiðis, tálvatoppar. Svolítið erfitt að allir keppendurnir eru í bröndum alveg eins treyjum. Já, þetta er eitthvað svona nýr keppnispeysa, eða Þeir sem keppnisbólur. eru í liðinu Já, já, já. eru í eins bólum. Eða þú veist, erfitt fyrir mig persónulega. Já, ekki það er erfitt, fyrir þau. já, ég skil þig, já, já, já. En
samt kannski smá erfitt að vera í þessum neongræna lit. Já. Svona pínu allavega. Já. Ég veit ekki hvort að Biggi hefur klippt ermarnar af bólnum sínum eða hvort hann hefur fengið hlýraból. Ég held hann hefur beðið hlýraból, sko. Hann í aðeins flottari ból en hinnir. Ég veit ekki af hverju hann aðeins smá öðruvísi ból, en það aðeins flottari bólur. Hún er alltaf svo heitt. Það? Ég held að hann var sko, manstu ekki eftir því fyrra þegar hann var búinn að bretta bólinn sinu upp? Nei, ég man ekki eftir því. Hann var að bara klifra í DIY magaból í fyrra sko, það var svo heitt hérna. Ha? Já. What? Þú varst náttúrulega að keppa þannig að þú Já, gæst þið fyrst með. Akkurat, já. Það var moment sko. Kemur smá óvart hvað Garðar að ströggla í slappinu. Bara einhver sem gafst ekki. Vá, góð spurning. Ég held að einhver hefur gefist upp í þessari bleikuleið. Er þetta ekki bara einhver, þú veist, dómari eða einhver mamma? Já, ég held sko að Úlfur hafi átt að vera í henni. Er það? Bara hætti hann við? Það er þannig að enginn búinn að vera að klippa. Já. En ég skilði það á það vel, þetta er svolítið ómöguleg leið, sko. 100%. Já, og svo er Sævar þarna út í enda. Ég gleym alltaf smá að fylgjast með þessum ramma. Já. Sko, minn draumur svolítið fá að svona uppa pródúksjónið í undankeppninni, sko. Í undankeppninni? Já. Það er smá svona minn draumur sem einhver svona... Ef við ættum kannski 8 kamerur. Ef við ættum, já. Það væri smá svona minn draumur sem allavega svona, sem lýsandi. Já. Mér þætti það voða gaman. Ekki það, þetta alveg til fyrirmyndar eins og það við erum að gera okkar besta. Algjörlega, algjörlega. En það væri gaman ef við gætum verið með fleiri sjónarhorn. Já. Fá hérna aðra myndavél á hvítleiðina. Sólun að fara að leggja á stað í slappleiðina. Já, og Kieran kominn á sína síðustu leið og núna Birgir. Má ég sjá, Birgir Berg Birgisson, jú. Já. Birgir Berg Birgisson ótrúlega góður að klifra. Ég veit ekki hvernig á ég... Kalt mat. Kalt mat, bara algjörlega. Birgir er búinn að vera, hann ógeðslega sterkur, hann er búinn að vera að klifra rosa lengi, tekur sér oft langar pásur, en alltaf, samt einhvern veginn bara alltaf jafn sterkur. Hann er alltaf jafn ótrúlega góður að klifra. Já. Mér líður eins og Birgir Berg sé með old man strength, án þess að vera neitt sérstaklega. Án þess að vera old man, það er mikið til í því, sko. Hann líka bara þrjóskan, hann heldur fast, hann kann að berjast og hann hefur bara hugarfærið til þess að vera ótrúlega góður. Og hann er með glæsilegt wingspan. Já, það má banna að gleyma því, sko. Líka bara hreyfir sig vel, hann hafi verið í samkvæmistansi áður, ég veit ekki hvort það fer eitthvað yfir í klifur. En hann kann að hreyfa því að beita tækninu, beita mjöðmánum. Sólun komin áfram í slappinu en það eru ekki allir búin að koma svona langt, sko. Herra, ég er líka gaman að því að sko Birgir Óli var að fara í síðbuxur fyrir slappið. Tilkynning! En það er sem sagt strategía sem margir klifrarar notfæra sér. Fara í síðbuxur af því að það er svo ótrúlega sárt
að detta með sköflunginn, beran sköflunginn á einhver svona voljúm, á einhver svona kassa. Þetta er bara svona hugrekkis aid að fara í síðbuxur. Hvað meinarðu? Bara, ég er hugrakkari á stoppi ef ég er í síðbuxum. Algjörlega, en það er líka bara sko að þó maður fá alveg sárt högg á sköflungana, þá fær maður allavega ekki opið sár. Já. Bara eins og Sólon var að gera núna, að hoppa svona af og renna beint niður vegginn. Já. Daniel er búinn að vera þarna á forsæðaslappinu svolítið lengi. Virðist ekki vera að fatta betabreykið sem að margir strákarna eru búin að fatta. Já, koma Sólon. Komið svo? Já. Nei, þetta er geðveikt! Geðveikt! Herru, Sólon með 3 toppa. 3 toppa. Pála með 3 toppa. Gunnar með 4. Hlynur með 4. Ok. Hvað gerst? Já, Daniel er komin áfram. Daniel kom með miðju. Erlendi keppandi strákamegin mættur. Hann er held ég frá Danmörku. Aske Witt Mikkelsen heitir hann. Hann er sterkur, skilst mér. Já, mikið rétt. Hann er frá Danmörku. Svo seinna strákur frá Svíþjóð sem heitir Albin Maier. Stíg á stokk. Með ykkur á titla, sem ég man ekki hverjir eru, kannski er hann Norðurlandameistari. Mjög. Já, Aske er 2009 módel. Aske komst upp í næst síðasta grefið, datt. Ég er spenntur að sjá hvernig þessum erlendu keppendum mun ganga. Garðar toppar hoppið. Pála var komin áleiðis í síðasta prófanum. Yes! Lengra heldur en Gunnar komst. Sko
Sko, mig grunar svolítið, ef það er einhver sem mun toppa þessi síðustu leið, þá mun það vera Birgir Óli. Já. Ég held að það séu alveg sterkir klifrarar hér á leiðinni. Greipur er líklegur. Greipur. Aske kannski og Albin. Ég veit ekki þessa erlendu klifrara en mig grunar að þeir séu alls sterkir. Hvað var að gerast? Hver var að klára? Hver var hér? Það var að klára. Eða Birgir Óli, ég veit ekki hvort. Ok, Sævar. Sævar og Aske báðir komnir vel á veg. Já, heyrðu, Aske er að rúlla þessi. Nei, eða hvað? Já, þetta gerðist líka síðast. Hann svona Nei. snerist einhvern veginn út úr grifinu. Það er veldig bara Gunna. bara gunna, bara bomba í næsta grip. Það er góður kantur. Það er fínn kantur. Alltaf leik kantur. Sýnist Aske vera hættur. Og Sævar með miðjum. Og Pálo með tvær miðjur og 3 toppa í sinni umferð. Þannig að efstir á blaði núna eru Hlynur, Gunnar og Pálo. Eftir af þeim sem eru búin að klára umferðina sína. Núna er Brynjar Guðmundsson kominn í fyrstu leiðina. Gaman að sjá hann. Gamalkunnur klifrari, mikið rétt. Fyndið að vera eitthvað gamalkunnur þegar þú ert bara eitthvað Ánginn svona 20 ára. Já, 19-20 ára, já. Svo var nálægt. Já. Birgir Berg þarna úti í horni. Og Ágúst kominn á síðustu leiðina. Eftir Brynjar eru 3 klifrarar í viðbót sem eiga eftir að klifra. Heyrðu, Sóln búinn að tryggja sér miðju. Gerði þetta miklu öryggi. Þú ætlar að ná þessu strax. Finnst það líklegt? Ég vil það allavega. Ég vona það.
Sólon aftur farin af stað í stökkleiðinni og aðeins svo mikill kraftur í þessu. hann hefur samt Þetta er ennþá bara- 2 mínútur, þannig Smá fín púss og þá er hann með þetta, held ég. Já, stundum gerist þetta. Maður nær hreyfingu og hugsar, nú er þetta komið. já, Og síðan nær maður henni aldrei aftur. það er svo svekkjandi. Það er óþolandi. Og síðan stundum Nei! læsir maður inn hreyfingu og getur endur tekið hana aftur og aftur og aftur. Algjörlega. Daniel kom með miðjuna. Herru, Daniel tekst að reisa sig við Daniel og Sólon og Birgir Berg og komnir langt. Birgir Berg ennþá að. herru, já, Birgir Berg geti klárað þetta þannig. Næstu því að halda Já. bara. Sterkur. Hann er bara að halda mjög lengi. Já, núna er hann komin með hreyfinguna. Yes, Sólon nær stökkinu aftur. Brynjar hringsnýst þarna á byrjunargrifinu. Já, Birgir fer svo létt með að komast upp á þessu kúlu. Jeps. Stór og sterkur. Djöfull var hann nálægt í að halda þessu. Þá fer Aske, danski strákurinn af stað í leið nr. 2, slapp hvítu kúlu slappleiðina. Albin Maier er mættur á fyrstu leiðina. Það er hinn útlenski keppandinn, sænskur. Heldan, já, hann er frá Svíþjóð. Hann virðist fara létt með þetta. Blæs á hendurnar á sér áður en hann grípur í nátaksgripið. Wow. Stoppar sig á veggnum. Mjög Vá, hvað þetta var smart easy. klifrað. Nice leg. Garðar er búinn að gera hreyfingar í síðasta prófunum sem er sigur. Birgir er kominn áleiðis í slappleiðinni. Aske klárar forsaða slappið. Yes.
svona haft orð á sér fyrir að vera ekkert eitthvað endilega mest slappa aðdáðandi í heimi. Nei. En hann búinn að vera að vinna í þessu. Hann bara góður í öllu, sko. Já. En hans helsti styrkleiki liggur í því að klifra svona kraftmiklar leiðir í yfirhangi. Já. Ég hlakka til að sjá hann í Bleiku? leikuleiðinni. Já, ég líka. Manst þú eftir þegar Rigg var ekkert sem hann haldið inn í gamla klifurhúsinu og Birgir Óli var eitthvað svona birtist bara. Það var svona vissi eiginlega enginn hver hann var. Já, ég man eftir. Já, ég man eftir. Þegar hann gerir tákrók og húsið bara þakið rifnaði af húsinu. Þegar hann gerir tákrók? Já, í einhvern leið sem að, þú veist, hann bara gerði eitthvað svona tókrók catch. Ég man alltaf eftir því greitt inn í minnið mitt, sko. En ég man þegar hann vann Reykjavíkurleikana. Það var þá, sko? Já, það var þá. Var það á Ölduveggnum eða? Nei, það var á sloppinu. Eða svona í slopphotninu. Ok. Það var eitthvað svona move sem allir voru bara ekki búin að ná að stikka. Og síðan bara eitthvað datt hann inn í eitthvað tákrók. Og það var allir eitthvað Vá, ég man eftir þessu mótu, sko, man ekki eftir þessari leið, ekki eftir þessum tákrók. Það væri nú gaman ef hann toppa þetta slag. Já. Hann lítur ágætlega út. Sér Sævar verður orðinn svolítið þreyttur. Já. Það alveg þreytandi að vera komin á 4. leiðina sína, gengur ekki vel. Já, og búinn að vera að klifra, þú veist, í undankeppni og síðan úrslitum. Já, sjálfsögðu. Síðustu 2 daga. Örugglega lítið eftir á húðinni líka. Heyrðu, þetta leit nú alltaf lagið út. Já. Já, nice, koma Biggi. Koma, 8 sekundur. Já. Yay! Yes! Jöfisins veisla. Heyrðu, þá Greipur kominn á sviðið. Næst síðasti keppandinn. Greipur núna 2-faldur línuklifurmeistari, Íslandsmeistari í línuklifri og hann vann Norðurlandamót núna nýverið. Já. Það sé fyrsta sinn sem Íslendingur vinnur Norðurlandamót. En hann vann samt í sínum aldursflokki. Allavega í nokkuð mörg ár. Já. Ég held að einn annað skipti sem við komumst nálægt í var þegar Kristó var held ég Var hann í þriðja? Nei, ég held að hann var í einhvern tímann í jafntefli. Ok. Og þú veist, við fyrsta sæti. Heyrðu, Greipur krúsar þetta eins og við var að búast. Gaman að minnast á það að ég og Ágústa fórum í bíó með Greipi fyrir 2 dögum. Sáum frábæra svarthvíta franska mynd. Yes! En Greipur kannski það bara mögulega einn af svona sigurvænlegustu keppendunum í kvöld. Já. Og hann vann Reykjavíkurleikana í fyrra, hann var líka Íslandsmeistari í fyrra. Hann búinn að vera að hlaða á sig verðlaunum síðustu Heldur betur. 2-3 árs. Já. Verður bara sterkari og sterkari virðist. Algjörlega, og síðasta ár virðist hafa verið bara besta árið hans því þar sem hann náði varð Íslandsmeistari í línuklifri, grjótglímu, vann Reykjavíkurleikana og vann Norðurlandamót, þannig að hann bara okkar helsta stjarna akkurat núna. Nú var Daniel að ná miðjunni í hoppleiðinni og krátið ærist. Þetta úr toppnum. Nú Brynjar upp í horninu fyrir miðju.
Solon í síðustu. Já. Solon er náttúrulega beast. Hann er beast. Hann er kominn með bónus. Og ekki mikið meira það, en hann er kominn með bónus. Það er meira en að segja það í þessari leið. Bónus er mikilvægur, ég geti sagt til hvort sett inn í úrslitum eða ekki. 100%. Og bónus held ég örugglega í fyrstu eða annarri tilraun er líka bara super mikilvægt. Algjörlega. Það er að myndast mjög mikil svona aðgreining akkurat í þessari leið bara á því hvort fólk nær að byrja leiðina eða síðan halda áfram upp í bónusinn. Já, heldur betur. Herri, já, Birgir er farin af stað í leið nr. 3, slappleiðina. Ég er forvitnilegt hvernig honum mun ganga. Gaman hvað Birgir er í gömlum klifurspor. Já, bara hann er í Það er algjör stemming. bara elsta. Birgir kom með miðju. Mér líst svolítið vel á þetta beta hjá Birgi. Þetta var Daniel að toppa leiði nr. 4. Mikil gleði. 14 ára. 14 ára. Eða 15, mögulega. Eða 15. Nei! Er þetta Solon með viftu? Heyrðu, já, þetta er... Ok, hot take, viftur eru lúðalegar. Já, er þetta 8? Finnst þér þetta vera 8? Á að banna þetta? Mér finnst bara svo nördalegt að vera með viftu. Já, Solon er mikið að vinna með það, sko. Já, Bara mjög mikið. þú veist. En ef það Ég ber skila alveg sér. virðingu fyrir því, skilurðu, en það er lúðalegt. Ok. Bara, ég er svo mikið bara að nýta allt. Já, Það sem já. væri til að toppa leiðina, bara nýta allt. Virðist ekki hafa hjálpað. Verðist ekki að hjálpa, það var bara gjörsamlega poppað af vegnum. Færaði af vegnum, eins og maður segir líka. Skemmtilega líka burstinn sem hann er með. Spýttist af vegnum. Já, nú kemst hann áfram. Nei. Svo bugaður. Erfitt. Koma Biggi, 4 sekúndur. Ok, nú er ég aðeins að reyna að sjá. Greipur er kominn í stól. Hver er þarna að fara á stað, maður sjá? Ég held að þetta sé Albin þá. Jú, svei mig þá. Albin er að fara á stað núna í leið nr. Sigurður 2. Orri, síðasta keppandinn okkar í kvöld, er kominn á leið 1. Annar ungur klifrari. Hann er mjög ungur klifrari, já. Nei. Já, þá er það Aske, danski keppandinn sem er farin á stað í leið nr. 3, slappleiðina, kom með miðju. Spýttist af þarna fyrir nokkrum sekúndum en aftur kominn smá áleiðis. Svo sé sleipur á slabbi. Ég held að hann sé svolítið sleipur á slabbi, sko. Bókstaflega. Það er bara bókstaflega, þetta er kannski svolítið sleipt slapp, sko. Hann er kannski ekki sleipur á slabbi, en Slabbið er slabbið er sleipt. Það er verið að klifra sig fram hjá öllum proppunum hérna upp í horni. Yes, Já. sko ég fíla þetta. Ég fíla þetta. Albin er þá komið með hvað, 2 toppa? Já. Var þetta ekki bara flass? Ég held það. Ég held að það var flass, jú. Næs, Siggi
Birgir kominn með fyrsta greipið. Ég vil sjá hann á bónus hér. Gífurlegt öryggi í hoppinu hjá Bigga. Já. Nei. Já, Sæi væri komin í síðasta própan, síðustu leiðin. Bara óska honum allsins besta. Svo vonlaust leið. Já. Það verður gaman þegar einhver kemst áfram í henni. Já, ég hlakka til að sjá Birgi í henni, eins og ég sagði. Ég búinn að spá því fyrir að hann muni vera fyrstur að toppa hana. Ef það muni ekki toppa hana. Ég vil bara sjá einhvern komast áfram. Já, komast í röndótta sebragripið. Já, það er nóg fyrir mig. Já. Komast bara út úr þessu bónus, miðju zone voljúmi. Bónus svartholið. Hér dæsir fólk djúpt. Enda þreyta í liðinu. Verður þú í höllinni á morgun, Ágústa? Heldur betur. Heldur betur. Höllinni. Björkinni. Björkinni. Hafnarfjarðarhöllinni. Hafnarfjarðarhöllinni. Já. The Palace. Nú vil ég sjá Birgi toppa þessa leið. Ó, hvað var nálægt! Horfir á fingurgómana sína og svona juggar puttanum. Ég vona að hann sé ekki búinn að meiða sig. Ha? Blóð, kannski? Kannski blóð. Hvað komið margir miðjur í bleikulegina, segjast þú? Ekki margar. Herru. Mér sýndist að hafa verið Aske sem var að toppa leið nr. 3. Er þetta ekki frekar Aske en Þetta var Aske. Þetta var Aske. Wow, hvað Siggi var nálægt í að toppa fyrstu leiðina. Vá. Góð barátta. Ansans. Ansans. Heyrðu, þetta er flott. Og að fækka skjánum aðeins. Daniel kominn í síðustu leiðina sína. Og Greipur er að leggja á stað í leið nr. 2. Mér finnst ólíklegt að Greipur muni fatta hakkið. En mér finnst það svo sem alveg líklegur til þess að ná intended aðferðinni, sko. Af hverju segir það? Eða þú veist, af hverju segir hann muni ekki fatta hakkið? Sko, Það er ekki mikið að lesa. þú veist, Greipur er náttúrulega snillingur að klifra og þú veist, eins og við varum að tala náttúrulega áðan, áttu bara best nei, heyrðu, núna þarf ég náttúrulega bara að éta orð mín, hann náttúrulega kakka þetta bara strax. Ljómandi. Ég hefði hugsað mér hann svo góður kompklifrari að ég hefði ímyndað mér að myndi það bara fara í
augljósu komp aðferðina. Ég skil þig. En þetta var easy. Það var easy. Bara hann rúllaði þessu. Bara ég ángríns þurfti að éta orð mín. Bara rétt svo komin volg út úr þér. Já, þetta var ógeðslega auðalegt. Það skammast mín pínu núna. Daniel að fínskrúpa síðustu miðina. Sko, Birgir svo miklu stærri heldur en flestir aðrir klifrarar að hann smá eins og hann sé að fara í slow motion í þessu sveiflu, en hann bara að sveifla meira. Sem svo fyndið, við erum alltaf að tala eitthvað að þessi svo stór eða eitthvað og svo hann bara eitthvað svona meðalhæð, en hann með huge faðm. Hann með, þú veist hvað, 10 cm í plús í faðm. En það hefur verið svolítið, hvað maður að segja, trendið undanfarið að sérstaklega svona búldekk grjótglímu klifrarar eru oftar en ekki frekar lágvaxnir. 100%. Þú varst í pásmiðinni. Já. Bara meðalhæðin á kompklifrara eitthvað svona í kringum 1,72 eða eitthvað. Akkurat, já. Og þetta bara smá svona, hvað maður að segja, bara kaldi raunveruleikinn, bara svona sannleikurinn sá að það bara skiptir ógeðslega miklu máli að vera léttur. Bara klifur svolítið þannig að þetta svona... Já, þetta búið að vera svona að, þú veist, þróa svolítið í burtu frá því að það sé aðalmálið. Það klárlega skiptir einhverju máli, en skiptir klárlega meira máli. Það skiptir klárlega mjög miklu máli. Að vera með heilbrigðan líkama og heilbrigða vöðva. Já, en... Heilbrigði lifa. En maður vill náttúrulega hafa bæði, sko. Já. Það snýst það sem hann kalla á ensku strength versus weight ratio. Já, við skulum tala þetta eitthvað seinna, Steffi. En svo náttúrulega, þú veist, það maður bara að vera ógeðslega góður að klifra og hafa geðveikt góða tækni. Það ekkert nóg að tikka í eitt box og tikka ekki í neina af hinum, sko. 100%. Þú verður að tikka í öll boxin. Það 1 mínúta eftir á klukkunni. Enginn kominn í miðju. Daniel kominn áfram. Nú vil ég sjá hann komast í miðju. Nei, miðja á Brynjars, engin miðja á Heiðar. Þá slappið útskrifað, eða hvað? Nei. Þessi útskrifað. Nei, það ekki. Er Siggi búinn í því? Nei, hann örugglega farið í hann. Já, hún verður útskrifuð eftir þessa umferð. Já, nú það var Albin að fara af stað í þarna slappliðina. Hörru, Aske, ég bara krúsaði þetta. Bara... já. Þeir eru margir búin að gera þetta, einhvern veginn svona einnar handa paddle. Já. Það var heldur líka það sem að leiðarsmiður sá fyrir sér að fara, þú veist, áfram með sömu höndina.
en það er bara svo erfitt að halda þessari sveiflu að það gripið snýr þannig að þú hefur ekki til að grípa á móti. Þannig að það getur eiginlega bara sveiflast úr gripinu. Þannig að maður verður eiginlega annarkvæmt grípa með báðum höndum eða bara einhvern veginn svona ná að stoppa. Já. Eru nokkuð búin að ná að stoppa í næst síðasta gripinu? Herri, já, Albin er komin í miðjuna og á slafleiðinni. Ágætis stað. Á skála slafleiðinni og er á leiðinni núna bara í endagripið sínir mér. Þegar hann er búinn að skipta fætur. Já. Eða stíga í gegn eins og Eða stíga í gegn. Það virkaði. Bara aftur tilbaka. Já, hann ætla að laga fæturnar svo sé auðveldara að mattsa hans niður. Já, þá mattsar hann fótum. Já. Mjög vel gert. En þetta er svolítið gott dæmi hvernig klifrarar þurfa að hugsa. Þú verður að hugsa sko fram í tíma, þú verður að hugsa þegar þú stígur, eins og þarna, að vera búinn að búa til pláss, svo sé líka pláss fyrir hinn fótinn. Það er engin stórvirki að gerast hjá Bigga í síðustu leiðinni. Nei. Þetta er bara ógeðslega erfið leið. En bónus. En bónus. Miðja. Já. Óli að hakka leiðina. Siggi. Siggi. Að hakka leiðina, já. Og toppa. Og toppa. Já. Herri, Birgir er aftur kominn í miðjugripið. Jeps. Já, ég vona að einhver komist aðeins lengra. Mér langar bara svo mikið að sjá hvernig maður á að halda áfram með þessa hreyfingu. Já, mér líka. Bara forvitin. Ef að Birgir nærði ekki, þá ætla ég að betta á, þá ætla ég að veðja á Greip og Albin. Aske chillar bara hana á voluminu fyrir miðjuna. Hann er að draga andan aðeins. Sko leiðilegt að hann hoppar svolítið bara út úr mynd. Já, það er smá leiðilegt, en hann hoppar inn í mynd hér. Já, einmitt. Og hann nærði þessu! Mjög vel gert. Biggi spýtist af veggnum. Fyrr spýtist af veggnum. Það er svolítið skemmtileg íslenskun, ég fíla þetta. Já, það er óhætt að segja að þetta er mjög erfið leið. Það var bara að fækka leiðum og fækka keppendum. Já, síðustu sjö klifrararnir, 6 núna þegar Birgir Óli er. Greipur er að fara á stað í slafleiðina, leiðina með 3, hann er búinn að flassa, nei kannski ekki flassa, hann er búinn að toppa báðar hína leiðina. Flassa fyrstu, þá hína í annarri tilraun, þannig að hann er í bara mjög góðri stöðu núna. Svo hann skipt klifu sko. Já, og þurrkar vel af skónum sínum.
segja það ekki löglega, verður að snerta bæði teipuðu gripinn með 2 og 2 útlimum. Nú er ég til í að fylgjast það sem með Birgir. Það gæti verið einhvern leið sem að honum gæti gengið þokkalega í. Já. Ég er ekki viss topp, en ég er mjög líklegur að ná miðju. Ég veit ekki að mér líður eins og hann sé það langur að hann passi ekki alveg inn í byrjunina. Þú sér það að hann er að læsa höndum, hann nær ekki að halda táknofnum í extended stöðu. Það er ansi líkamlegt. En hann var svo góður á slópur. 100%. Það var... Sjá greip. Já. Heyrðu, við erum komið með staðfestar niðurstöður úr undankeppni kvenna í dag. Þannig Klara er í fyrsta sæti og öruggun í úrslit. Jenny í öðru, Maja frá Pólandi í þriðja, Lukka í fjórða, Agnes í fimmta, Sigrún í sjötta, Sigrún Valgerðardóttir, Rósa Arnold frá Finnlandi er í 7. sæti og Dagbjört er í 8. sæti og er þá eflaust yngsti keppandinn í úrslitum. Eflaust. Vel gert. Vel gert, þetta verður spennandi á morgun. Klukkan 6. 17:30 er mæting í Klifurhöllina í Hafnarfirði. Já. Heyrðu, þá erum við bæði með Albin og Aske og það eru forvitnilegt núna að sjá hvernig útlendingunum gengur í leikuleiðinni. Sjá hverjum séum miklu sterkari en við, eða ekki. Ég held ekki miklu sterkari en við, en ég hef alveg ágætis trú á Albin. Ljómandi framistæða hjá honum. Mjög nálægt í hjá Aske.
með... Nei, byrju. Komum með 3 toppa og 1 miðju. Sko ég er farin að vera svolítið spenntur fyrir að fá bara næstu keppendur. Sjá hvernig þeim gengur. Það er ekki að gera neitt fyrir styrfáum. Nei, það virðist vera, það er svolítið brútal að setja þessa ógeðslega erfiðu powerleið sem síðustu leiðina. Já, þetta er smá... Það eru allir svolítið búnir á því þegar þeir koma að henni. En já, ég er vissulega spennt að sjá Greip í síðustu leiðinni. Já. Greip er núna á leiðinni þegar ekki í næst síðustu og svo fer hann í síðustu bráðum. Jú, örugglega. Já, sem sagt Aske er núna í síðustu leiðinni, svo fer Brynjar í síðustu leiðina, Greipur fer í næst síðustu, Stökk leiðina. Já. Það er nú alveg séns að Siggi geti klifrað þessa leið ef hann kemst framhjá þessu miðjupúksi, en kannski ekki á 20 sekúndum. Miðja á Sigga og miðja á Albin og Aske klifraði sína leið. Yes. Þá er Greipur kominn í hoppið. Heldur það verið flass? Í síðustu. Sko, ef einhver er líklegur. Greipur gæti flassað þetta. 100%. Já, Greipur ásamt Mynda fór til Suður Kóreu að keppa í fyrra á World Cup, heimsmeistaramóti. Og Agnes líka. Og Agnesi, já. Já, þau eru búin að vera svolítið í því að fara að keppa út í heimi, safna reynslu. En það er hann að stefna á Los Angeles 2028. Heldur betur. Ef að Bandaríkin standa enn. Glæsilega. Nú vil ég sjá hann gera þetta í einu gói. Hann á að geta það. Já. Ég finn til með Brynjari í þessari leið. Ég bara finn til með öllum. Já, ég finn til með öllum sem fara í þessa bleiku leið, sko. Það er bara svona ekstra erfitt að, þú veist, þeir eru bara 2 eftir að klifra í einu, öll aðteklinn bara þeim 2. Já, við skulum bara biðja bænir okkar fyrir Sigga sem mun verða þetta 1. 1 í bleiku leiðinni, úff. Það verður ekki auðvelt. En það er allavega hægt að hugsa við það að það er eiginlega enginn sem stendur upp úr í bleikuleiðinni. Nei, kannski Pálo.
Pála og Birgir, Óli. Nei! Já, Gunnar náttúrulega komst líka í miðjuna. Já, Gunnar bara, eiginlega bara með fórstuna. Og Sólon. Já. Fjóri toppar hjá Greifi. Þá held ég að hann sé bara nokkuð gulltryggður inn í úrslit, sko. Nokkuð öruggur inn. Já, þá glímir Brynjar við þessar umrulegu aðstæður. Já. Það var bara einn keppandi sem á eftir að fara í svörtu stökkleiðina sem Greipur var að klára og svo er það bara bleika leiðin. Bleika skrýmslið. Bleika skrýmslið. Já, ég er svolítið spennt að tala við liðsmiðina og heyra hvernig þeim gekk að testklifrana og hver var að testklifra fyrir þau. Algjörlega. Og svo framvegis. Þetta er alveg svínslegt. Það hlýtur að hafa verið franski liðsmiðurinn. Já, hann er ógeðslega sterkur. Artur. Hann er mjög sterkur. Já. Hann er, veit ekki hvernig maður á að segja hans í fyrrum keppnisklifrara því hann kepp alveg af og til núna, Já. en hann er svona að færa sig meira yfir í liðasmið. En ég er alveg sjúklega sterkur að vera að klifra Geðaslega sterkur. það sem kallast á ensku svona tveggja tölu búldirleiði. Já. Þess að búldirleiðir sem eru vart 10 og hærri og hann bara étur þeirri morgumat, sko. Japs. Eiginlega bara allt sem að maður setur á vegginn, þá kemur hann og klifrar það og segir þetta er svolítið létt. Já, það. Já. Sem það er alls ekki. Einmitt. Það er náttúrulega klikkað, sko. Þá er Siggi á sinni næst síðustu leið og Albin kominn í... Ok, það verður forvindilegt að sjá hvernig Já. Albin gerir þetta. Hann nær að hanga þarna í smá stund. Úff. Vá! Heyri, þetta er flott. Þetta Kemur var fyrir tákróknum. svakalegt. Thomas og Albin. Koma svo, það vilja Nei. allir sjá þetta. En þetta var svakalegt, sástu hvernig hann... Ég sá hvernig hann gerði þetta. Hann Þetta bara kappusaði. Já, hann greip líka bara í tákrókinn sem undirgrip sem er ógeðislega nett. Búin að sjá nokkra gera það. Það, Já. ok. En ég held ég sé ekki búin að sjá neitt gera það, þú veist,
með enga fætur. Einmitt, ég elska náttúrulega allt bara svona niðurklifur. Það svo skemmtilegt. Skemmtilegt í keppni sjá það svona klifra niður. Það svolítið erfitt að setja það. Það oft svolítið svona býður upp á hættuleg föll. Sérstaklega á sloppi, svona niður stigu og eitthvað. Einmitt. En það alltaf svolítið skemmtilegt þegar það tekst. Geðið því útiklifri líka. Yes. Nei, herðu. Já, þetta ekki gefið, sko. Aldrei gefið. Það skella á sig liquid kalki og síðan venjulegum kalki. Ég hef heyrt alls konar aðferðir til þess að neyða sjálfan sig til þess að taka pásur þegar maður í klifurkeppnum. Og eitt eitthvað svona að fá sér vatnssopa. Annað að setja á sig liquid chalk. Því þá verður þau að bíða. Bara að bíða, já. Þangað til það þornar. Setjast niður. Já. Ok, bónus. Mér langar svo mikið að sjá þetta. Ok, halda, spenna. Já, lítur vel út. Djöfull það erfitt maður. Siggi færist bara nær og nær því að stikka þetta hopp. Ein mínúta eftir. Já, það getur líka alveg verið strategískt að taka ekki of margar tilraunir, bara svona stigalega séð. Þó að það vissulega langi flesta að klifra, flestar leiðir. Já, það alveg til svo pæling að eins og Albi núna gæti alveg ákveðið bara eitthvað, hei, ég öruggur inn í úrslit, ég búinn að ná bónus í síðustu leiðinni, ég búinn að toppa alla hinna leiðar. Kannski, þú veist, getur ímyndið sig frekar bara að hvíla sig, þá hann ekki að eyða meira skinni, af því að svo aðalkeppnin fyrir hann á morgun. Þá raunverulega mikilvægast að standa sig. 100%. En flestir klifrarar vilja klifra. En þetta vissulega Já, þetta alveg vonlaust, sko. Vonlaust núna. Ok, þá komið að greip í síðustu leiðinni. Já. Ég spennt, en ég líka búin að undirbúa mig undir að það muni ekkert gerast. Nú sé ég þetta betur, núna þetta fullscreen. Já. Miðjan greip nr. 2 á voljúminu. No way! Það bara enginn að ná miðju í leiðinni þá. Shit. Það bara eitthvað geðveitt fáir búin að ná miðju. Pálo hefur þá náð miðju. Við erum búin að vera að merkja þetta vitlaust hjá okkur. Oh my god, heyrðu. Já, en þú veist, þessi tölfræði leggst yfir alla, þannig að Já. Það bara, já, ég held að Pálo hafi náð miðju, Solon náði miðju. Já. Náði Birgir Óli. Ég held það líka. En shit, skellur. Algjör skellur, sko. Ok, hann ætlar að reyna að taka, já, tekur tákróks. Já, koma greipur. Svo erfitt. Svo erfitt.
Það var Siggi hérna að bíða. Já. Ó. Já. Var þetta lögleg byrjun samt? Ég nefnilega held ekki. Já, saman hér sko. En þarna verður maður líka bara að gefa eins og greipur. Kannski er byrjunin ekki alveg lögleg, en þú verður bara að halda áfram og hafa sjálfsöryggi og kannski mun dómarinn dæma það löglegt. Já, algjörlega. Það er náttúrulega mjög svekkjandi að vera kallaður niður úr leið en eiginlega meira pirrandi að hætta sjálfur við. Það er dómarans verkefni að dæma þig. Algjörlega. Ok, 1, 2 og... Ekki viss um að þetta sé lögleg byrjun. Þetta sé lögleg. En það er bara svo ómögulegt að byrja þetta löglega, sko. Jeps. Þurrka skóna eða þú veist, jafnvel koma sér betur fyrir í þeim. Koma svo greipur. Komast upp í miðju. Já, greipur. Vá. Það er svo illviljað að hafa miðjuna efra greipur. Alveg vonandi. Það er ógeðslega ljótt, sko. Herru, nú er kannski góður tímið að bara tala aðeins um morgundaginn. Já. Sko, það er ennþá opið fyrir miðasölu. Þannig við hvetjum náttúrulega bara alla til að kaupa sér miðar og hægt að finna miðana bæði á Klefursambandið, klefursambandislands.is og á Facebook síðu bæði Klefurhússins og Facebook síðu þessar viðburðar líka. Já, og bara Reykjavíkur líka miðlum. Bara Rig Climbing 2026. Já, það eru leikar hefjast í Björkinni í Hafnarfirði. Yes. Planið er náttúrulega bara að sprengja Hafnarfjarðarhöllina, sko. Já, stútfyllana af reykvískum klifuröfum. Nei, ég segi svona. Og það er alltaf rífandi stemming á þessum viðburðum. Það verður flott sjó, skemmtilega leiðir. Bara tónlist og ljósasjó og læti. Það er alltaf ógeðslega gaman að fylgjast með svona klifurkeppnum. Ég bara hvet fólk til þess að mæta eða horfa á útsendinguna á Sýn. Já. En eins og þá eru 7 klifrarar með 4 toppa. Nei.
sigrar með 4 toppa sem eru Greipur, Gunnar og Hlynur. Síðan eru alls konar útreikningar sem að þurfa að eiga sér stað til þess að þetta komast að því hverjir eru næstur inn. Líklega er Páló inni og Garðar með 3. Já, Siggi er búinn að hneigja sig og beygja og hverfa af sviði. Yes. Mjög skiljanlegt. Heldur betur. Nei, ég var komið með svona final prediction. Final spá hverjir eru inni og hverjir eru ekki inni. Greipur er klárlega inni. Já. Aske er inni. Öllum líkindum. Og Albin. Albin er inni, myndi ég halda. En ég held að þetta muni koma í bara, þetta fer í tilraunir sko. Það er það margir sem eru með 4 og 3 toppa. Já. Þannig að þetta er bara, það er nokkuð erfitt að segja. Mjög erfitt að segja. En Hlynur er klárlega inni, hann er með 2 flöss, 2 toppa. Já. Gunnar er með 4 toppa. Páló með 3. Garðar, hvað er hann með mikið? Hann er með 3 líka. Já. Má ég sjá, hann er með alveg Páló. Páló... Já, Páló er með fleiri bónusa. Já. Taka Garðar út hérna. En það? Ef hann er með fleiri miðjur, eða hvernig Sólon. Hann er með 2 miðjur, 3 toppa, 1 flass. Birgir. 3 toppar, 2 miðjur. Sko þessi er átt. Þessi er átt. Já. Átt. Ég held við verðum að taka Garðar átt. Ég get byrja á. Jú. Sko, Mundi er líklega átt. 2 toppa og 2 miðjur. Mundi er átt. Áfæðið sem er eftir. Ok, það er 1 átt af þessum 9 sem eru líklegir. Já, já. Ég veit ekki hver það er. Það er ekki bara að leysa upp alla? Jú. Ok, við erum búin að vera að fylgjast með og telja stigin. Á mjög viðvanangslegan glósum áta. Þetta er ekki endanlegar niðurstöður. Einmitt, þetta er ekki staðfest úrslit. Núna ætlum við að telja upp þau 9 nöfn sem að okkur finnst líklegastir inn í úrslit. Og það er Hlynur sem að ef við töldum rétt var með 4 toppa. Gunnar sem var líka með 4 toppa. Páló sem var með 3 toppa og 2 miðjur. Garðar sem var líka með 3 toppa. Sólon með 3 toppa. Birgir Óli með 3 toppa og 2 miðjur. Aske með 3 toppa og 1 miðju. Albin með 3 toppa og 1 miðju. Og Greipur með 4 toppa. Já, þetta eru 9 manns, þannig að einhver horfna dettur út og við erum ekki með tilrauna töluna í glósunum okkar til þess að segja hver það er. En þetta er allavega ótrúlega þéttur og flottur hópur. Já. Þannig að þetta verður mjög spennandi á morgun. Allir rosa jafnir og svo verða staðfesta niðurstöður birtar á Facebook síðu Klifurhússins og á RIGG viðburðunum á Facebook, þannig að þið getið tjekkað á því seinna í dag. Annars þökkum við bara fyrir okkur og vonum að þið hafið skemmt ykkur með okkur í dag. Sjáum ykkur á morgun. Já, sjáum ykkur á morgun.